Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, ata sausage. E suse, e pancake o. Shita pa ta sende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundo, Wendy's tine. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, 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 Instacash. Loto, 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 Loto 5, Katochi one Multi X Lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bongo online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Loto, e loteria di Aruba kambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon bini den otro noticiero. Un feliz merdia pa pa bo y pa tur hende na Aruba y esnan cu ta sigui nos unda cu ta. Un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Mi kier a cuminsa na corda nos restaurantan, corda bon cu na cushina di Tucu nan tin bo cuminda bo special. Yama nan awo 568 8566, busca bo special pariba di Cheng Supermarket na Bubali. Red Fish ta keda na Red Fish ta keda riba Sasaki, Orange Plaza, un bon piská, un bon kalkó krioyo, filet di piská, piská kora hent'é, tur ta warda bo awor aki na Red Fish. 280 66 66 ta e number di telefon di Red Fish. Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket tambe ta ei pa bo i djesun sinkuenta nan tin bo kuminda kaba. Pasa buska di bo awo. Bo dilanti nan ta saka e kuminda. Loke bo pidi nan ta pone. Wendy's E salada, e baked potato, e galiña hasá. Tur ta wardá bo hoor aki. Sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí i kòrda riba nan desayuno tambe. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular. Bo tin gana di kome un bon lumpia? Bo tin gana di saboriá un bon kòt smòl, un sabroso fried rice? Nan ta prepar'é pa bo. I kòrda tambe. Ariba e 207. Bo ta come ei den, anto nan ta prepare, e ta, e ta kushna bo dilanti. Nan ta bin un plate cayente, nan ta pone e, e 207 ku ta un mix di seafood riba dje, i e ta hasa ei. Meskos tambe, bo tin e 203 ku ta un, un galiña kòrtá chikito den un garlic sauce pika, hopi sabroso mes. Bai Kowloon bai come bo òf yama pidi bo kuminda na 582 49 50. The Grand Fish, así, Kowloon tambe tin su, nan tin su eh, Christmas menu, no? Christmas Joy y Jingle Bells. Dos nan ta, un ta 45.95, e otro ta 43.95. Aruba corda riba The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin bo special awor aki. E, y tambe nan tin Christmas menu. Dos ochenta dje sinku dje sinku, Yama hasi bo reservashon awor aki na The Grand Fish i bin kome nan special piská sabroso prepará pa bo. Subway, Eat fresh, eat healthy. Bo tin gana di saboriá un wrap, un sop ku ta bini den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes òf salada? Pasa Subway. Un kaminda ku bo ta mester tin un Subway serka di bo pasobra tur kaminda rònt di nos isla tin Subway. Café Marilí, un stuba, un stoba, stobá, rubiano. Bai buska di bo na Café Marilí na Ponton, 583 1889. Marina Pirata, Seis ocha tardi nos ta habri awe. Pa bo bin saboria un tremendo kuminda aya na Marina Pirata. Bai, bai un rato awe tardi ku bo kasá, bo pareha, bo famia bai kome na Marina Pirata. E tremendo filete piská ku kalkó riba dje den un oyster sauce. Tene ke ta prepara un kalkó pa bo no, di kita sombré. E bai p'e. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Awe ta e dia ku bo por gana plaka, pasobra awe tin Mini Mega Plus ku ya pasa mei miyon. A pasa mei miyon. I tambe tin Loto di dia. Loto di dia tambe ta ei pa bo. Dos florin bo por gan'é. I tambe e Loto sinku pa mañan ku kuater florin bo por gan'é. Tambe Aruba su loteria ta korda bo ku nan tin e wega di katochi i Lucky Tree. Anto si bo hunga e Multi-X ariba esakinan, ora bo gana, bo ta gana hopi mas plaka. Hopi mas. Tambe Instacash, na bo rebendedor preferí bo ta hung'é. Anto e mashin mes ta saka e ganadó. Bo no mester wara sorteo te anochi. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Prente ta prent bo shirtnan pa bo. Bisa ka nos. Bo ta den un ambiente di trabou, bo sker bisti shirtnan nechi ku Santa Claus riba dje òf kambio di aña, un mensahe bonito di bo negoshi. Bai Marichi Prente, nan ta prente shirtnan pa bo. 586 8989, tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i ta prent loke abo kier. Eden Garden ta habri ocho or di mainta. Un tremendo koffie. Tambe, ademas di un tremendo koffie, nan tin pa bo awor aki, apart di un desayuno, nan tin lunch awor aki. Nan tin lunch, bin lunch awor aki na Eden Garden. Nan tin un tremendo special tur dia pa e pueblo di Aruba. Djaluna nan ta, nan, eh, nan ta será, pero despues nan ta habri henter siman hasta djadomingo pa bo bin den un ambiente di famia, bin come. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio? Pasa na Hardcore Fitness Center, sinku di mardugá e ta habri pa abo tambe por train. Sha Wilson Moore ta tend bo glas di auto, tambe tend glas di ofisina, bende bo seat cover i adultonan mayor ta haya extra deskuento. Yama nos awe pa un Afsprak, 737 3939. Bingo Aruba, djadumingo awo ambiente di bingo. 50 florin, ya bo ta den e dies weganan unda bo por gana 60 mil florin total na premio. Bo tin ta kuminsá na 2500, e ta bai na 3000, e ta bai na 5000, e ta bai na shete sinku, e ultimo wega ta 25 mil. Dies wega, dies ganadó. Of si dos hende gana, e ta wòrdu repartí. Pero tin ganadó. Si ta un pa kada wega, tin dies ganadó e ora. Buska di bo, Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi, bo ta haya e teketnan di bingo. Dies vèl bo ta haya, seis chèns pa bo gana bo wega di bingo esta djadumingu awo ku e ta kuminsá sinkor. Último wega p'e aña aki. Serbes Balashi ta Aruba su serbes e tapa kòrá. E mihó, esun mas dushi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba e kumindanan pa bo maskota, e Purina, e Dog Chow. Tambe Friskies di Purina pa e pushi. Kachó i pushi meresé di biba bon ku hopi vitamina i energia danki na Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Esei ta Lucho Towing. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal, tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesnan di tripa. Bin saka nos òf yama nos pa mas informashon, 583 14 15. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá, meskos turistanan tambe ta bishit'é i hunga wega di mesa i wega di jackpot. Molen ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, pa abo gosa i disfrutá den un ambiente hopi hopi dushi aya na Molen. I pafó tin un trùk kaminda bo por haya dushi kuminda pa bo saboriá den oranan di anochi, dies or te ku oran di mardugá. Food Fair di Birkenstock, Sandalianan bunita ka kabi yega na Food Fair di Birkenstock. Yega serka nan na Food Fair i Birkenstock i buska bo slof. Nos ta midi bo pia i nos ta bende bo e slof perfekto pa bo kuida bo pia. Tambe Backstage Salon t'ei pa bo manicure i pa bo pedicure i duna bo pianan un extra atenshon, un massage, un spa salud, relaxing i tambe hopi suave pa bo pianan haya un relax tambe. Pepe Margo, e rom di Aruba, e rom prepara na Aruba den un planta den Wilhelminastraat cu abo por ta testigo con e proceso ta tuma lugar y forma parti tambe di e tasting di Pepe Margo, e rom traha shen por shento na Aruba. Wilhelminastraat, wak un presentacion bunita aki. E regalo pa fin di aña, un bote di Pepe Margo, buske y tambe corda cu Nan ta situá den un lugá totalmente restaurá, bunita i bo por pone un aktividat tambe eiden. Wilhelminastraat 46. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa da pa yuda bo pa bo hasi bo operashonnan i a trese kambionan ku tantu bo a soña kuné. E tummy tuck, e breast lift i tambe liposuction. Tur e trabounan aki, abdominal plastic surgery, tur esei i nan tin layaway plan tambe pa bo, tummy tuck, breast lift i un kandidat di kos ku nan por hasi, bo ta bai, bo ta hasi un konsulta ku e dòkter, papia kuné i e ta kla pa yuda bo. Seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe ta e number di telefon. Betan Bali, prepara bo mes Pa asina bo tambe bai kome dushi ku e Christmas menu di Betambali patras di Royal Plaza. Un restaurant ku ta bende bo bon kuminda. Nan tin e Christmas menu i nan tin e Christmas buffet ku ta keita 40 hende simultaneamente. Bai bishita nan, nan ta keda patras di Royal Plaza. Yama nan dos ochenta, sero kuater kuarenta i kla bo ta. I kòrda tambe riba, awe ta ki dia, awe ta kuantu yu? Awe ta diestres, no? Awèl, mi ta da bo algun informashon aki rato di algun kos tan importante ku mi kier pa bo tene kuenta kunele. I promé ke esei si, mi kier a bisa bo ku Gloria ta warda bo pa abo por disfrutá momentunan Úniko ku bo amistatnan, bo sernan kerí, etc. Bo ta bai Gloria, bo ta wak bo pelíkulanan. Pelíkulanan nobo ku a yega ta The Lord of the Rings, Kraven the Hunter, Heretic, ku títulonan na hulandes, Mufasa, The Lion King, ku tambe a kuminsá kaba djaranson. Bin wak bon pelíkula, bin kome P.F. Chang, bin kome Olive Garden, bin Starbucks pa tren pan bebe bo koffie ku bo te. Bo tin Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream, tur tei. Bin, nos tin e Gloria Market, un lugá ku ta bende kosnan bon i di kalidat. Pa bo mes o pa bo regalá un hende. Pasa un rato einan den Gloria Market i disfrutá di tur loke nan tin i wak bo pelikula, pelikulanan, bo pelikula den e VIP section tambe. I di mes mi kier a bisa bo ku e Kooiman dia dieskuater ta bai tin e Christmas Market di seis or pa nuebe or. Lo tin mas di binti vendors, seis or di atardi pa nuebe or di anochi, mas ku binti vendors lokal ofresiendo diferente produkto i kos dushi. Lo bai tin musika di gaita i steel pan. Hopi premio. E bishita di Santa Claus. I riba e anochi bo por shop 75 eldo of mas i gana mil florin na produkto di Kooiman. Ku e wishlist tambe ku nan tin pa abo yena. Esei ta na Kooiman. Um, La Moderna te pakus e pueblo di Aruba. Pasa na La Moderna i. Prepará bo mes pa bo ta bon bistí djawor aki te ku fin di aña. Pasku, Aña Nobo, ah, pañanan pa bo bai bo Christmas dinner. Pasa buska bo kamisa ku bo dashi, bo sapato Florsheim, e karson ke faha. Pa e damanan tambe, shimis bunita, blus i karson, saya, pa su rato. Nos ta warda bo aya na. Unda na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo. Sapato pa mucha, sapato pa dama i sapato pa hende hòmber. Bin buska di bo. E kètsnan di e koló di bo gusto tambe t'ei. Un bintisinku ta e numero pa adultonan mayor. Si bo ta un adulto mayor, yama un bintisinku, kòmbersá ku nan, bo no ta bo so i bo ta haya sa tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center ta kla pa muebla bo kas pa fin di aña. Muebles bunita, nos ta deliver y tambe mi kier a bisa bo cu nos tin tur loke ta set di tayo, set di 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 tur tipo di glas, set di weya, nos tin tambe e wasbak pa cushina cu kashi pa cushina, wasbak pa baño, kashi pa baño, nos tin e bar di quartzstone, marmer of granit. Muebles bunita, nos ta entrega tur kos y nos tin lay away plan. Pasa un rato, nos ta warda bo na Wingtun Home Center. Aruba Cool Squad na San Nicolas tin bo airco. Bai busca bo airco na Cool Squad. Nan ta habri, nan tin e Cool December cu free delivery, hopi bon prijs cu e Yorknan cu ta fria hopi bon. Anto. Bai na un rato na San Nicolas, bai busca bo airco pa bo tambe drumi dushi. Temporada di fin di aña cu bo airco y bo camber bon friu danki na Cool Squad na San Nicolas cu ta entrega e airco te caminda cu bo ta. Auntie Anne's, ora bo riba special di Auntie Anne's, cumpra e e e any nuggets den bo cups asina aki. Sea di pepperoni, di cinnamon, jalapeño, di keshi y y di almond of tambe di rasenchi y bo ta haya bo lemonade completamente gratis. Esey ta cu Auntie Anne's na Alhambra. Candle oil ta e miho azeta, boter cora, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya Candle oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, transmission, gear oil, etc. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Cumpra bo wega di sorteo di diario Super Four di Bequi Lottery y gana placa. Wega di catochi, dos, tres y cuater cifra. Ecotec tambe ta ey pa bo. E baki grandi pa bo haci limpieza rond di cas. E bari e bari residencial y comercial bo ta haye na Ecotec. Taco Bell ta keda na Noord Sasakiweg patras di corte na Kinikini Building y na Santa Cruz y nan ta warda bo. Dicon? Pasobra nan tin pa bo e taco, e soft taco, e hard taco, e quesadilla, e chalupa, tur esaki ta warda bo aya na Taco Bell lombo. Pasa un rato den combo of su so, nos ta bende bay. Autocar, bo ta buscando autonan electrico? Nos tin e mobilidad electrico, ta den nos man e ta. Auto nice! Bin test drive e. Y bo ta haya nos salesnan cla pa tende bo, sea cash of via banco, nos ta handle e pa bo. Pronto, lease tambe nos ta cusa lease auto. Esey ta na All to Car cu ta keda riba LG Smith Boulevard. Dolce Express, bo tin gana di saboria un bon pasta, bo mes por crea bo mes un pasta. Tuma contacto cu nan awe. E pene, e fettuccini, e linguini, nan ta keda pariba di Local Store na Palm Beach. Bishita nan un rato. Sinku seis seis, 35 85 ta e number di telefon. Campeon ta warda bo, pasobra e tin pargo na mochi. Y tambe, ademas di pargo na mochi, e tin mulato na mochi pa bo tempera. Picuda na mochi pa bo tempera fin di aña. Nan tin pisca cora di plato, filet di pisca, di pargo y di mahi-mahi, dorao. Wanste cu cabes pa bo prepara un tremendo sopi. Nan tin pa bo tambe si bo kier E piská fresku. Yega. Bo tin ku yega na kampion i bo ta bai ku e piská pasobra ta wikènt di piská. Si bo yo pika temperá den su bòter bo ta hay'é. Tambe si bo kier ademas di si bo yo pika temperá bo ta haya banana pa bo hasa, kònkòmber chikitu pa stoba wikènt aki, pan dushi, sabroso i tambe mainta tren pan, pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, hopi dushi mes. I di mes tambe e bo ta haya e koi bebe tambe, juice, malta, refresco, iced tea. Esei ta na kampion. Te ku tres or, tres or bai buska bo piská. Paske algun kos ta bo. No stay, no stay, no stay, no stay. Mane bolo preto, asina ki wak e. Mane bolo preto na Si bo rei kiko mi ta bebiendo awor aki mi ta treat bo un. Un un drink di bo gusto awe. Tin niun idea, Roman. Bo no tin niun idea? Un kos ku ta hawe mi garganta, bro. The Impulse. Esaki ta un ginger lime ku ijs, anto ora bo dale, un hende ku ta papia hopi asina aki ku bos di homber, bos fuerte, a ta nai wak e, esaki ta juice, pero ami ta dale ginger lime e mix kinan, ku kita baha bon, e ta tene bo fuerte, kita kore ke grip ku tur kos for bo kurpa, esei te, pero pa bo sa. A bira diesdos or mas 31 minuut ora ki kaba den studio. Nos ta djabièrnè dia diestres. Esaki ta e di dos i ultimo Friday the 13 p'e aña aki. Ta tin un na sèptèmber i ta tin un awe òf tin un awe. Normalmente tin un òf dos, rara bes sa tin tres den un aña te na binti bintiseis. Nos ta bai tin tres na aña 2005 òf ta 20diesinku tabata e ultimo Friday the 13. Pero ta bisa cu ta dia di mala suerte, pero seca nos, nos no tin mala suerte. No, Paso nos tin awe, premio. abo por gana premio cu nos. Ata loke bo por gana awe. Yen di premio nos tin pa bo. Scucha bon ke cu mi ta bisa bo. Like and share awor aki. Bo ta gana Pringles pa bo saborea weekend aki. Bo ta haya Coke Zero, Coca-Cola di dieet, bo ta haya Fanta di grape, bo ta haya Muk di hi di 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 hindú, bo ta Basket di haya hindú. a keda? Basket di hindú. Basket di hindú tambe ku su te i kos pa bo bebe den. Bo ta haya e cool bag di Seitar anto yen di kos den dje. Bo ta haya ticket di Bingo Aruba, Bingo Aruba, paso tin premio grandi, 60 mil florin na premio. Lotto, Lotto 5 pa mañan, Mini Mega Plus pa awe tambe ta den envelop ei. Voucher di Wendy's tambe t'ei. Cups di Trempan ku 24 ora i bòter di Pepe Margo. Pepe Margo e ròm pa bo saboriá dianan di fiesta ke likeur i ròm di Pepe Margo. Wak kuantu premio nos tin awe? Awèl like and share pasobra dos hende ta bai gana awe e premionan aki. Probechá! Like and share awo ariba Facebook page di 24 ora e noticiero di Enfoke. Hermano, e dianan aki bo ta mira yen di palo ta bai halto, Paskel. Masha halto, ban di rotonde, yen kaminda ko ta bai halto. Puede ku sa punta, ki ta pasando? Ta kiko ta pasando? Nan di ta alarma nan ta pone i e ta pone sa guera ta bai tin, nan ta mira Rutte ta papia di guera na Hulanda, tur hende spanta. E palo bai halto aki ban. Awel, nos a manda buska e doño di e palonan aki pa bin atendé ku su palonan. Nos a invitá señor Rino Hermans, e ta direktor di di e departamento di CMO i e ta huntu ku nos awe den studio pa splika nos i splika komunidat di Aruba ta kiko ta e plan, hermano. Bo ta instalando palo tur rònt Aruba. Bon tardi Patrick, bon tardi Speed, bon tardi na bo radio oyentenan. Korekto, esaki ta un sistema di multi-hazard early warning system. Um, mene ta konosí Aruba ta deal ku 24 risiko i dos aña pasá. Um, ban na 2014, na ora ku Sendai Framework a determiná ku mundu tin ku bai um, deal ku un mundu agresivo den seguridat. Ke men e openbare veiligheid, e e desasternan natural, e desasternan sibernetiko. Ke men noem maar op, Aruba tin 24 ku a wòrdu identifiká. Shete aña pasá CMO a kuminsá. Esaki no ta e promé biaha ku nos tin un early warning system. Nos a tin un early warning system kaba na 2010 ku no a funshoná na nos agrado pasobra bo mester a apliká. i 240, no, 423 hende so a solicita pa haya early warning. E ora nos a bay adapta nos sistema cu caminda cu bo no mester solicita, ke nos ta push e informacion na momento cu tin um, risiconan eminente cu por costa bida, infrastructura of e economia. Um, basa riba esey, shete aña largo nos a dedica na, na dje, nos mester a adapta Nos maneho na Aruba yega na un klasifikashon. Meskos ku airport ta wòrdu klasifiká tur, e departamentonan di desaster tambe ta wòrdu klasifiká, e kapasidat tambe ta wòrdu getoets di kada pais. Dos aña pasá tambe United Nation a saka un resolushon ku tur pais tin ku bai na early warning system. Nos a dediká na esaki shete aña largu, nos a ta tin nuebe kompania ku a yuda nos. i nos a bin ku e sistema di mas moderno, e ta auto sufisiente, e ta auto support su mes, e no ta usa koriente, nos falta un parti so ku por ta keda kla na februari ku ta radio, ke men si setar kai afó ainda nos por komuniká ku e torennan. Total ta 16 toren tin ku wòrdu instalá. Esaki ta e promé fase di ocho toren i ku poder di Dios seis di febrüari e ta full operashonal. Nos tin tres kaba ku ta operashonal. Seis fase di ocho toren? No, dos fase di ocho toren. Ah, dieseis total. Dieseis total. I seis di febrüari e promé torennan aki ta keda kla. Nos a volg e comentarionan, esaki no ta e sistema di Hulanda, esaki ta un multi-hazard. Uno, e tin voice activated, ke men no ta solamente sirena dje bo no sa kiko pa hasi. Esei ta e mesun sirena ku di bia bo ta usa ora di guera? Manera un un ronka, un ronkido ku ta hasi, manera e dianan aki vooral ku tin guera na Ucrania, bo ta bo ta skucha ora nan ta hende ta graba, bo ta skucha un sonido di un sirena. No, esaki ta full un otro sirena, manera di E ta un sirena ku nos a eskohé ku ta komun pa tur hende. E no ta di guera si. Bo sa kua esei ta, no? Si, si. Anto ke ta pasa? Despues di esei ta bin un voice su tras ku ta bisa bo ku tin un risiko eminente. Tin dieseis voice over grabá kaba. Anto basá riba esei e siguiente ta bai i. Papiamentu? Papiamentu, kuater idioma. Papiamentu, hulandes, ingles i spañó. Tur kuater ta sali den e speaker. Despues di esei ta sigui e instructie ku por bai direct live. Nos por override e sistema i duna bo e instructie e ora kiko nos kier di bo. E otro dje sistema aki tambe ku nos a eliminá di dje ta ku tur promé djaluna di luna mene Hulanda ku ta train test esaki ta auto test su su mes. E no ta bai tin mester di ta aktivo pa nos sa si e ta funshonal, ke mene e ta auto correct su me. Outomatis dia ku nos ke bai teste nos ta avisa adelanta, pero no ta un kos ku ta un bia pa luna nos ta bai teste. Pakiko? Kuantu? Un bia pa luna? No, nos no ta bai teste un bia pa luna, pasobra esaki ta un sistema ku e mes ta komunika ku otro na nos sentral na Wayaca. Pero boso bai teste si un dia? Nos ta bai teste pa e hendenan kustumbrá. Korekto. Ke mene ta avansá e no mester bira sorpresa. Pasobra si bo wak Maui, e desaster di Maui, bo wak Hulanda, ohalá ke promé djaluna di luna un dijk no kibra, pasobra e hende ta kustumá ku te teste tantu bo tin un risiko. Anto esei nos ke evitá na Aruba ku konstant ta tèst, tèst, tèst. Anto dia ku bo mester di dje me, e hende a bisa no, ta tèst atrobe esei a muda tèst. Ken ki ta pasa? Nos tin ku eduká e komunidat. E benefisio di esaki ta ku nos por ku un sistema asina bo ta garantisá ku tur hende por yega na e emergensia òf e alerta òf e alarma. Pasobra si bo kohe un ehèmpel di e ta bin huntu kuné nos ta introdusí e e app No No ke men No No ta mene un WhatsApp, bo por tin bo grupo di trabou, grupo di famia y si bo ta den un di e areanan di risico cu nos a determina, abo ta bay haya bo bo app. E turista cu ta bay yega Aruba na airport no tin cu download nada, automatico e ta hayele den, e ta pop up, e cruceronan tambe. Ke men bo no tin cu haci yun cos, pero bo ta wordo informa si si tin un risico. Y nos ta conoci, nos ta biba na Aruba, no tin mucho risico. Den e ultimo tres añanan si nos wak tabata daltra ku nos mester a evakuá ora ku bientu a kambia. Ohalá ke keda asina, pero nos ta prepará i pa nos kumpli ku standardnan internashonal. No lubidá ku Koninkrijk tambe tin un Koninkrijk Veiligheidsstrategie ku tambe Aruba tin ku komplai kuné. E early warning system ki luna di novèmber nos ta tin tur e islanan pa dos siman serka nos pa train ku e sistema. siña i adapt'é pa e otro islanan tambe di Reino Hulandes den Karibe. Siman pasá nos a haya solisitut di expertise Frans si e draaiboek di nos, nos plan di proyekto por wòrdu usa pa e otro islanan tambe den Karibe pa asina tur por kumpli pasobra nos a hasi e voorwerk kaba no ta no ta bale pena pa bai inventá e wiel di di nobo. Ke men e ocho torennan aki ta e promé fase, total ta dieseis. Spera ku otro aña nos por bai pa e segundo fase. Pero Patrick ku Speed esaki ta un sistema ya apesar ku e ta un dje sistemanan mas moderno na mundu awor aki den e sistema i tòg e ta outdated pasobra early warning a bai na space technology. Ke men pa ora ku nos ke kaba ku e proyekto kinan ya space technology a hasi su introdukshon. Kaminda ku mayoria outo awendia tin GPS ku tur sorto di screen den nan outo. E space technology por bai interrupt ku bo ta bai haya un bang den bo outo ku tin un peliger eminente pa bo. Ke men. E torennan no ta pa guera y si ta pa guera mes a nos den guera nos no tin tarea ta militarnan ta bay dicidi y si nan ke usa e torennan esey ta nan nan prerogativo e te pa ko pero a nos no ta usa. Ken a busca esakinan? Con y con e proceso cana? E tin un costo pa ken? E costo ta pa Union Europeo. Aruba no paga un florin. Ke men e cos esaki no a costa paga dui belasting nan un florin na Aruba. Nos a haye via Union Europeo financia completamente. Cuanto tempo bo sta pa logr'é? Shete aña. Shete aña. Y nos di binti diesnuebe nos tabata bezig cu Expertise France pa cumpli cu tur e requisitonan pa nos a haya e financiamento pa esaki. Esaki tabata un un proyecto pa asina nos por garantisa pa cumpli cu un di e tantisimo tareanan cu CMO tin pa garantisa seguridad di e comunidad. Cuanto placa la sali? Te cu awor aki nos tin un punto nuebe miyon inverti den ocho toren. Florin. Florin. Ke ora bo hasi ocho mas probablemente ta bira dobel. Dobel. Ke men probablemente e proyecto ta tira pa cuatro miyon. Loke cu nos a busca particular dje esaki ta, conociendo Aruba Patrick, Begroting di kada dienst ta determiná ke men sierto momento nos a zòrg pa nos no tin un kompromiso i pa garantisá ke early warning ta keda traha. Ke men e no ta usa koriente ku nos tin ku paga un koriente tur fin di luna. E úniko kos ku nos tin ta e fiber optic ku nos tin un agreement pa pa paga. Pero e sistema aki por keda dies aña riba su mes. E ta auto correct su mes, e ta auto update su mes. Ke men i nos a peg'é ku kèp ku ta bai ekstrakt tur risiko ku ta eminente pa Aruba, outomatis e ta push'é dor di e Common Alert Protocol. Ke men loke mi a purba òf sea mi a purba e biaha pa limitá e faktor humano, e faktor finansiero den e proyekto. Asina aki pa di tempu nos tin un par di toren para na Aruba ku no ta funshoná, ke nan a kon keda. Ke men Experiencia ta duna nos cu nos tin cu zorg pa nos ta auto autonomo di un begroting di un un dienst. Pasobra si nan dicidi cu nan no ta paga coriente mas of nos no ta haya begroting of nos no ta haya pa paga asita e ora nos tin dieseis toren para na Aruba cu speaker riba dje cu ta adorno extra pa e wowonan. Ya. Awor unda bo ta pone nan, Rino? Nos tabata tin un compania mericano cu a a bini. El a search full Aruba kon nan ta orbit den otro ken pa nos cover shen. Awor aki bo tin seis parti pabou di brug y dos parti pariba di brug. Pakiko e seis nan pabou di brug? Pasobra e baseline study ku e kompanianan a hasi pa nos ta demostra ku durante nuebe ora di mainta pa sinku ora di atardi e sektor di Arashi te ku Bushiri Hotel tin un aktividat di binti ocho mil hende. E hopi di nan ta akuátiko, di forma ku nan no tin selular, nan no tin nada. Ke men e rekomendashon di di nan tabata ta pa nos kuminsá enanan, despues nos ta bai inland, pasobra inland no tin muchu risiko di lama, flooding, ke e konen. Ke men kiko nos a hasi? Nos a e ora nos a bai dos pa pariba, nos a bai Brazil ku unu i nos a bai ku West Cerro Preto. Nos a pone uno di forma ku bo no tin un sektor so protehá. Nos a eskohé pa eliminá e dosnan ku lo a yega te airport, wanta ku eseinan, pasobra e risiko enanan pa flooding òf i tsunami no ta dje haldi, i tòg duna San Nicolas pa nan tambe wòrdu informá. Esei tabata e maneho pa e promé ochonan. Ke segundo fase e ora sí nos tene shen por siento. I dor ku nan ta kohe dos kilometer kada un di e towernan, e ora nan ta overlap otro ku nos ta poder di Dios ta bira e promé pais na mundu ku ta 100% early warning ready. Ken Kòrsou ku Boneiru no tin esaki? No. Den den Karibe no. E pregunta ku ta bin ta, nos a tin mester ichi? Sigur no. Sigur no. E ta fásil pa esunnan ku ta na banda ku no ta operashonal. Pasobra si bo koe e ehempel mi ta bai daltra ta esun mas fresco den memoria. Na momento ku meteo ta yama bo bisa bo biento ta kambia anto e e huma venenoso ta bai baha den un komunidat. Bo ta tin ku saka tur polis pa kuminsá mobilisá tur hende. Ke men kiko ta pasa? Tsunami, si bo ripará bon tsunami tin binti ocho minüt pa nos alertá hende. E mundu, no lubidá no, anos tambe, nos tin dos funshonario ku ta wòrdu sertifiká dor di Japan, nan a bai dos aña kaba pa nan sertifikashon den tsunami kon ta deal kuné. Early warning ta skapa bida i e ta fasilitá tambe e parti operashonal. Si bo koe dos siman pasá tabata tin awaseru ku playa 44 kas a bira víktima, San Nicolas no haña un drùpel, sol a kima. Ki ta pasa? Bo tráfiko ta bai pega jam ku tur eseinan. Atrabes dje speaker, pasobra e speakernan no ta traha general, nan por traha individual tambe. Bo por informá hende unda e tráfiko ta pegá ku tur eseinan. E idea no ta pa e override tur ko, anto e ta bai bira un, mene ami ta bisa nan, e no mester ta un washy washy. E mester ta na momentonan serio, krusial, ku ta skapa bida i infrastruktura i ekonomia. E ora nos ta us'é, pasobra si no e no ta bai tin un balor agregá i asina tambe nos Aruba ta wòrdu pone riba e plataforma di ta kumpliendo ku openbare veiligheid na e nivel ku nan ta aspèkt di dje. Momento di horkan etcetera mal tempo tambe lo bo us'é? Siguro. Ke mene e voice overnan tambe tin di horkan. So kiko ta pasa sierto momento bo no sa ki ora gobièrnu ta pone Aruba riba alerta. Of riba watch. Pasobra e ora ta konosí ku social media ta bira un un kampo di bataya di diskushon. Esaki ta bai bisa bo ku na e momentonan aki Aruba ta riba un watch ofisial. Ke men i un voice note ta 1.5 minüt. Ke men e no ta un koko ta bai konta un storia largu. Ke men e ta un multi hazard i nos por override semper i pone hazardnan ku ta bin derbei. Pero esun di di guera si e no ta kai. Una bes ku tin guera defensa ta tuma over i ta nan show. Nos ta for, nos ta bai kas. Ki manera ki tempu bo ta kere bo ta full kla? Na februari e prome Seis ocho? februari e prome ocho Aruba lo ser rekonosí ke e prome ochonan nan ta bai zona pareu. E ocho ta zona pareu. Si. Nan ta kai pa bou di brug. Pa bou seis, dos pa riba. Dos pa riba. Ok, awor señor Hermans, di su rato no, bo stan tin shelternan standard? Si. Standard? Si. Mas o menos un ta. No, no. Quizás ora tin e situacionnan presentá por ta di bin hasi un adicional, pero. Loke ku nos a hasi na Aruba, uno, si nos ta kla i raspá, nos no tin fondo pa mantené tur e shelternan aki. Loke nos a hasi, nos a hasi pick up center, anto nos a usa Santa Cruz komo e main shelter pa fa. Na unda? Santa Cruz, Sport Hall. Ah, Sport Hall, ya. Uno, e ta akapará 500 hende. Di dos, e ta mas fásil pa nos mantené nos info, nos inventario pa un shelter. Kapasidat humano, pasobra no lubidá no, kada bia bo habri un shelter, nos ta papiando di un kapasidat humano di binti hende pa shelter. Loke nos a hasi, nos a pone shete pick-up center na Aruba si nos tin ku evakuá. Ke men i akapará hende den shelter. Ke men Santa Cruz ta keda, pero e ta aftermath, no? Hopi hende ta bruha entre shelter pri un horkan i despues di un horkan. Na Aruba nos no tin pri horkan shelter. Ke men kada ken mester buska nan famia of un luga sigur pa nan pasa e e horkan despues nos ta van nan op. I esei ta e por ta diferente kaminda. Te hende ku bisa ku mi tin famia, bo ta purba rega un misa, un kaminda. Juist, ke men un kaminda ku ta sigur, pasobra ki ta pasa pa bo tin pre-shelter di horkan, bo mester klasifiká i sertifiká nan. Anto era ki ta pasa bo tin bo mester un bunker pa gobièrnu karga un responsabilidat, pasobra si bo hinka el den un gebou anto el a bira víktima, gobièrnu hinka un hende den un situashon peligroso. Nos a purba klasifiká kuater gebou na Aruba, pero nos no ta pasa dor di di dje pasobra e no ta konkreto. Sin bunker bo no tin shelter. Ke men en prinsipio dia nos tin bunker anto e ora bo ta bisa oke nos tin pre-horkan shelter na Aruba. Bo ta expect algo pa otro aña? Of kiko ta e pronostikonan? E ta e ta keda den mesun un trend no. Nos tin ku wak di mei pa juli, mitad di juli, nan ta sùit di nos. P'esei bo ta wak tres aña konsekutivo nos ta haya watch ku warning. Pasobra nan ta pasa. Despues nan ta keda subi midden augustus i dje nan ta kaba pafó di Karibe den novèmber, òktober, novèmber. Pero ki ta ki ta pasa na momento ku nan ta den oost di Karibe, nos tin Guajira su mal tempunan ku ta forma atrobe, anto esei nan ta dal nos kasi tur flooding inesperá na Aruba tabata despues di diesinku di òktober pa diesinku di novèmber. Pakiko? Pasobra bo tin peninsula di Guajira ku ta bira aktivo. Nos por kritiká medio, nos por kritiká tur hende. Nos ta biba den un zona trópiko, e ta lanta forma ariba nos den kuarenta minüt promé ku abo wak. Aruba no tin un doble radar. Nos ta usa radar di Kòrsou. Kimen tin hopi kosnan ku pa dal kachó no falta palo, pero nos tin ku invertí sí si nos ke kompetí ariba nivel di ta alerta, informativo i desisivo kiko ta sosodiendo. Paso awor aki mesun ku Aruba no ta usando color code, Kòrsou ta usa color code, Aruba no ta us'é. Aruba ta bai di biaha stret kiko ta bai wòrdu hasí. Paso si mi bisa ku Aruba ta riba gel awor aki kiko tur hende ta bai hasi? Yu hende sa kiko pa hasi. Mi ta yama Kòrsou puntra elei, ey boso ta riba gel, boso pone bai riba gel, kiko awor? Ke men kiko ta pasa? Nos tin color code na Aruba, pero pa e crisis team. Ke men den nos a scala op riba kolo, pasobra ora bo sa tambe bo inzet kiko bo ta hasi kuné. Ku nos ta bai na color code den futuro? Si. E early warning tin ku keda kla pa nos por bai na color code. Pero e ta kosta un kampaña di tres pa kuater aña pa bo por eduká bo pueblo pa traha riba color code. Pasobra no laga nos gaña otro. Color code ta bin despues di nine eleven. No ta tin color code nunka den desaster. Nine eleven ta bisa bo den kua code bo ta di seguridat. Anto nan hasi, nan hasi un color code general pa tur hende awo. Ola, ola ta hel. Kiko ta e verschil? Si mi bisa ku mi ta pone lamá koude hel pa e piskadónan, si abo tin un boto di dieseis pia i kompará ku un yate, kua ta e ferskil? Tin un ferskil hopi grandi, ke ta peligroso pa small craft i e no ta peligroso pa mid craft. Ke men ora bo traha di koude bo mester por eduká bo pueblo i traha bo maneho ku tur hende por komprondé kiko pa hasi den, pasobra e idea ta pa bo tuma un akshon, e komunidat tuma un akshon pa protehá nan mes. Na momento ku bo introdusí un sistema pa maneha un crisis y e pueblo no sa con pa responde na dje, bo no ta haciendo nada. Ke men esey ta e parti di e maneho ku nos tin, nos ta bisa nos ta bay den fase. Bosonan a crece masha hopi mes. Tabata necesario cu tur ekiponan cu boso tin y nan personal extra? Sigur cu si, no? Experiencia. Esey ta e fase cu cu cierto momento nan tabata tin un bureau rampenbestrijding cu e test hasta lo bira e e payasada di comunidad. Awor cu tin horcan ami ta yama ey por fin bo ta bay traha. Si boso drei un siman cu nos na bureau boso bin haya sa cuanto trabou tin. Risico analist ta dor di nos. Tur e plannan di respons ta nos. Tur e companianan vital nos tin cu keurnan. Nos tin cu certifica airport. Tin asina hopi trabou cu no ta wordo mercadia. Kiko a pasa? Nos tin plan. Papel, palabra riba papel, bon plan. Nos a teste. Logisticamente nos no a inverti pa sostene e plan. Anto e nana nos a bin aden. Caminda cu si kiko nos a custuma, brandweer ta paga candela, that's it. Pero ora bo a OSHA, OSHA ta bisa bo despues di un zuurstoftank bo tin cu rehab e homber ey. Nos tin un rehab trailer? No. Sea mo zorg pa un rehab trailer awor ta hinca e brandweerman, cool e off, check e, djey pa mand'e bek sigui paga candelanan grandi. Nos tin, nos no ta un ego organisatie. Tur nos ekiponan ta wordo usa pa tur otro dienst pasobra nos no ta operacional. Ke men, si nos tin un medical check, DVG ta yama, e trailer grandi ta bai. Nos tin dos trailer awor. Si bo ripara den carnaval, ku nos a bai ku e pre-hospital e prome aña, si bo por wak ku nos a baha e drukte di shete shen ochenta hende na eerste hulp, pa nos a baha na shen, shen trinta, niun no a yega eerste hulp. Tur a wòrdu tratá den vèlt. Bo mester e ekiponan. Awor no ta nos so kere e ekiponan. Southcom, Merka, Gobierno Merikano ta sostenendo CMO ku ekiponan, veldhospital. Hulanda ta invertiendo awor den CMO su logistik. Ke men kiko ta pasa? E ta kombiní tur partner di Aruba, inkluyendo gobierno di Aruba tambe, pa invertí den un logistik sentral pa crisis di caminda tur hende por haci uso di dje no solamente den crisis pero bo por us'e tambe normal pre-check diabetico nan ta us'e borst e siman di borstkanker tambe nan ta usa nos trailernan ke men cierto momento nos te pa sostene pa tin un Aruba mas sigur. Y garantisa e seguridad nacional ta keda riba un nivo. Ke men cambio di e nomber pa CMO ta e tin di haber cu internacional. Internacional, pasobra kico ta pasa? Bureau Rampenbestrijding semper ta aftermath. Ke men ki ta pasa? Nan ta bisa bo nos no ta bay inverti den aftermath, esey ta responsabilidad di e gobierno. Pero desde binti dieskuater nan a bin cu Disaster Risk Reduction, tur pais mester contribui na Sendai Framework, despues el a bira SDG cu tambe ta un parti. Koninkrijksstrategie tambe tin hala di nan den dje. Kiko ta pasa? Na momento ku bo ta invertí den krísis, bo ta invertí den early warning, bo no, Aruba no mester paga. Nos ta haya e fondonan internashonal. Hulanda ta birando un di nos partnernan ku ta invertiendo mas hopi mes pasobra awor aki el a kaba di aprobá un trailer mas boom pa oil spill. Ya ahora no tin un diskushon mas Kon nos ta bai respondé? Pasobra nos ta kampion pa bisa hasi algu, pero kon? Si nos no a invertí den dje, nos no por respondé. Sea mu ta enkargá ku oil spill, esei ta un tarea operashonal di nos, pero si mi no tin begroting pa invertí den den boom ku trailer, mi mester a bai na BZK pa mi haya tenminste e promé inzet di boom. Kuantu aña bo tin awoki, Lutik? Sesenta. Rino, 60. Ah, di 5 aña bo bai. Minsa. Bon, bon, di que mensen te kosta bon. Pero bo ti preparando gente pa tuma over, pasobra mari para ku esfuerzo aki te danken abo ku ta na kabes i bo team, pero despues ku bo bai. Si no, nos tin 5 hende ta bezig ta Preparando? Preparando. E ta keda si na kada ken. Nos amigo Seru Yanchi tambe. Sí, sí. E ta mi skadiu. E ta domina. No lubida, no sea mu solamente loke hopi hende no ta wak. Nos tin grootschalige projecten. Ken tur proyecto grandi di gobierno ta wordo maneha cerca nos, nos parti financiero. Ke men sea mu no ta solamente orkan, desaster, plan. Nos tin e kalender di training di Reino Hulandes. Ke men P'esei na novèmber bo a ripará ku tabata tin tur e islanan di Reino Hulandes tabata dos siman serka nos pa train, sertifiká nan. Ke men ya e no ta e Bureau Rampenbestrijding ku nan tabata konosé, ya e ta un organisashon hopi grandi. Kuantu hende boso ta? Awor aki nos ta diesdos. Ke men. Den e departamento? Den e departamento ku ta ku ta poko no. Pasobra si bo wak tur e tareanan ku nos tin, nos tur tin dos, tres, kuater tarea ta hasiendo den nan. Siendo ku un organisashon salú tin un hende pa un tarea spesífiko, pasobra e ora ta spesialisá den den dje tambe. Ke men sierto momento, pero bo no por krese dimas tampoko pasobra e ora bo ta pèrdè kontrol. Ke men loke ku mi tin awor aki, nos ta profeshonalisá, nan falta un par mas falta pa sertifiká kompleto pa nos sigui krese. Awor e E ta kipi tipo trama un pregunta pa Sibo. Ah, hermano, abo stan ta yudando gobierno ku e situacion di awa preto na Aruba pasobra pa mi e ta un calamidad. Cada biaha ku awa sushi a subi pasobra e ta un situacion serio. Abo stan ta envolvi den e koki? Bo tin bo tin un noticia positivo pa nos? Nos a bai, nos ta den e incidente aki desde oh binti binti un. Ku nos tene ta monitor. E prome kaso ta ta Amsterdam Manor a a gana kontra gobièrnu. Despues di esei ku nos a bira Crisis Management Office e ora si nos a haya. Pero so prome tabata un Bureau Rampenbestrijding. Si no ta un rampa nos no ta den akshon. Desde ku nos a bira Crisis Management Office nos tin un tarea mitiga mitigatie i preventivo. Nos ta ta meti aden pero e ta keda un problema pasobra kiko ta pasa nos tin un planta pa Pa procesa 4000 kub, mientras tanto nos ta pomp 12000 kub pa dia den dje. Nos no a inverti, nos ta conoci cu nos, nos ta hopi traag den inverti. Nos a crece. Nos a crece demasiado y esakinan no a bin cune. Awor bo por wak con IMSAM a crece den cantidad di ambulans. Wak, Speed cu cu Patrick, nos ta biba riba shen binti mil Arubiano registra na bevolking, pero nos ta lubida cu e pais aki anos tin shen ochenta pa shen nobenta alma cu anos tin cu take care di dje, no? Asina hopi? Con por laga? Bo por imagina bo cu tin binti shete mil stay over tur dia na Ok, Aruba, bo bai turista? shen cuarenta y shete nan, si. Aha. Bo tin e cruise ship nan, si bin cinco cruise ship cu ta carga 6000 pasahero, bo ta 30,000 ta bin derbey. Bo tin esunnan ku no ta dokumentá òf legal. Ofisial, si. Ke men, kiko ta pasa? Nos ta papiando di doshen mil. Nos hospital, un bon, un bon palo, ta p'esei nos tin vèlt hospital, un bon palo, kon nos ta karg'é? Ke men, sierto momento, nos tin ku papia di. Residente ta 120 mil, pero kiko ta kuantu soul, kuantu alma nos tin riba e pais aki ta 180 mil. Pasobra sea mu no por deal ku menos ku esei, pasobra e ora mi ta mi ta faya mi mes, mi ta engañá mi mes ku mi ta prepara pa 120 mil di kual 27, 31 mil ta mucha i e resto, i siendo ku en realidat nos ta 180 mil. Wel Rino, mi sa kiko mas bosnan lo bay hasi pero mi ta kere tog hende ta mira bosnan ta move y bosnan ta bezig y cua tabata e caso mas serio cu pa bo desde cu bosnan a tuma over seriamente a topa cune? E ta keda en pandemia no. E pandemia. E pandemia tabata un impacto hopi hende ta keda para e no ta e medico, medico a trigger e bo impacto economico, werkloos, bo GGZ, GGZ tambe a bin cerca nos. Ke en sierto momento pandemia tabata un multidisciplinario incident kaminda ku mi ta keda kere si ku dor ku Aruba ta chikito nan rekonosé ku nos a maneh'é mihó ku e tur e pais grandinan. Nos ta e promé pais ku a habri frontera, nos ta e pais ku a introdusí health app, nos ta e pais ku a habri skol i nunka mas nos a sera nan. Ke en sierto momento Aruba tin kualidadesnan Pa nos hasi bon. Ora ku e pais aki tin ku bin huntu, e ta bin huntu i nos ta duna resultadonan positivo. Ke men, pero early warning ta un dje ultimonan, dje mi ta bai wak kiko mas falta i kiko ta e demandanan, pasobra novèmber nan hasi intake na Aruba i ora mart mi ta haya un overzicht di kiko mi tin ku drecha i kumpli kuné. Ke men, e no ta asuntu ku ta nos ta sinta na Guayaca anto inventá pa nos bira popular. E ta wòrdu eksigí di plataformanan mundial kiko ta e standardnan di kapasidat ku tur pais mester. Darino Hermans. Danki pa tei, danki pa splika i danki pa kalma e situashon. Pasobra e torennan a lanta, nan di ku ta toren pa alarma, nan di ku no ta pa tsunami, pa mal tempu i nèt Rutte ta cana ta canta un guera banda di Hulanda ya nan ta preparando y ora bo papia di guera ya banda nos tambe ta hulandes nan por bende un koki banda tambe ke men e pesey mes toch ta bon pa haya claridad riba e konan aki y spera ku boso solamente test boso tornan no mas ku test. Lag'é te nan. Lag'é te nan. Lag'é te na test. Tur kos bon hermano. Bon fin di siman y éxito. Igualmente pa bos. E temporada di orkan a bai bon, ke men te asina leu. Rustig. Piskadónan a piska hopi, la mata ta plat, paso mal tempo ya banda a benefisiá nos ki banda, sí. Tur kos bon. Danki. Mientras tanto ku la mata plat ya banda, shownan, no, la ma no, mal tempo, bienta kai ya banda, nos por bisa bo ku Pasa pa tres. Nos por bisa bo ku um, den ora di mardugá ta tin kos, ta tin kos, pero promé ku nos bai banda, laga nos bai un rato pa Doral, Miami, kaminda Mark Benson Dens den momentonan aki ta bai splika nos unda e ta. El a bira un hòmber tambe di arte. Para i nan nan, komo bo sa, gai di arte ta. E ta e ta DJ, e ta hòmber komersiante, E ta atendé ku arte. Kiko mas bo falta ruman? Felis berdia, kon ta ke kalor i banda? Bon tardi Speed y tambe bon tardi Patrick ainanan na studio na Aruba. Manera bisa nos ta kinanan live for di Doral na unda ku awe bon pa contesta bo pregunta prome ta un tiki friu ta un tiki chilly ayer anochi mes el a baha te na 14 grado Celsius, awor aki ta mas o menos 20 grado, ke men ta bezig ta diki chilly, pero ta dushi, ta sinti manera bo ta den un airco pafó. I awe akinan na Doral a tuma lugar inauguracion di e arte aki, nos tras e obra di arte aki ku yama Migrante, i lokual ku ta hopi interesante ta ku e tin un link hopi grandi ku Aruba. Mi ta bai invita mi amigo Nelson pa join mi un rato. Pasobra e artista aki ta biba na Aruba, tin hopi aña ta biba na Aruba y a traha e piece of art aki na Colombia hunto den e studio di manera nos conoce cu a traha varios pida di arte na Aruba, Gilbert Senchi Artopia. Pasa un tiki mas den nos den nos pantaya. Nelson, un pabien, un rato pasa haci inauguracion oficial di e piece of art aki, Migrante, aki na Doral. Konta nos, migrante, dikon migrante? Migrante pasobra siudat di Doral a wordo konformá di un komunidat migratorio latinoamerikano i diverso i esei ta e promé link ku m'a ripará ku Aruba. Na Aruba nos a biba den armonia 77 nashonalidat i idioma papiamentu ta e mihó simbolism pa reflehá esei. So, mi motivashon di trabou di Studio Nelson Gonzalez ta pa trata tema migratorio i relashoná ku inburgerung. Anto m'a exporta e concepto ey cu a nace y crece na Aruba fo'i di aña 2009 y trece na Merca como un exportacion di knowledge interchange basa na Aruba. Pa comprende cu el a dura bastante largo e full e proceso te cu awe el a wordo inaugura ta casi tres aña. Esaki tabata schedule of el a cay un tiki atras? Conta nos. Well, e no tabata schedule asina, pero incidentalmente a sucede asina. E retraso cu e proyecto tabata tin ta e sistema mericano mes y cu mester siña y pasa dor y na e ritmo di e ciudad como inburgering mes ta refleha, e mester siña y aprende di e sistema mericano y esaki ta e resultado. Awor aki ta cla y e tres aña no ta nada pa e duracion y e nificacion cu esaki lo tin pa e cultura mericano, pa e estado di Florida y pa e resto di Merca como un monumento dedica na e fundacion historico di America como pais. Si nos tira un bista riba e arte mes, conta nos, splica nos un tiki di kico nos ta mira. Nos ta mira un bag, nos ta mira paper plane, splica nos. Well, en primer lugar mi no kier traha cu un figura femenino of masculino, e ta un humanoide asexual cu ta representa tanto hende homber como hende muher y tambe tur e denominacion di genero cu tin actualmente. E dos elemento principal di e obra aki ta un paper plane y esey ta refleha tambe e relacion pa e desaroyo logistico cu ta link cu Doral y su airport y tambe e reemplaza e maleta cu semper ta den tur monumento al migrante por un briefcase pasobra e business profile cu ta caracterisa Doral tambe ta e simbolismo pa welcome tur hende cu kier haci Doral su cas y tambe e nicho pa cualkier business model posibel na Aruba. Como ta sinti bo? Bo ta naci na Venezuela pero Aruba ta bo cas, dus bo ta representa un tiki di tur dos, pero conta nos toch como bo ta sinti bo pa ta parti di Aruba y por a logra algo asina bunita den Doral. Fo'i di aña 2003 m'a scoge Aruba como mi cas. Despues di esey mi famia Rubiano, mi cuater yu y mi casá a a duna mi choice pa mi keda na Aruba. Awor aki mi ta den e proceso di legalisacion como via optie como Hulandes y mi ta sinti cu despues di 23 aña intercambiando conocimento y representando Aruba internacional ta momento pa mi scoge Aruba como mi cas definitivo. So pa mi e ta un bunita momento pa internacionalisa e concepto di migracion basa na mi propio historia y tambe e relacion cu mi tin personal, espiritual y profesional cu Aruba cu a duna mi e plataforma pa mi bai Asia, Europa, America Latina y Caribe den 23 aña di practica profesional. Tremendo, sigur un pabien grandi y nos ta keda pendiente pa siguiente acto. Masha masha danki 24 ora pa e support na tur mi proyectonan na Aruba, na Merca y tur biaha cu mi a haya interview di boso. So, thank you so much. Un placer semper. Aruba esaki ta Nelson Gonzalez na unda cu rato pasa, mas o menos un 45 minuut pasa, E alkalde di señora Christy Fraga di siudat di Doral a hasi inaugurashon. Nan a kòrta e sinta i asina ofisialmente e pida arte aki a keda instalá aki. Nan ta tin algun arubiano tambe, nos gran amigo Giovanni Di Vecchia tabata akinan tambe i asina tambe diferente otro hendenan di Aruba ku ta biba akinan tabata tei pa asina por a presensiá e bunita momento aki na unda ku un pida di Aruba. Naturalmente ta akinanan na Doral y naturalmente nos conocido Gilbert Sanchez su studio hunto cu Nelson a traha esaki na Colombia. Despues el a wordo manda akinanan na Doral mas o menos tres luna pasa. Nos a mire ora el a yega den warehouse y awe el a keda completamente instala. Patrick cu Smith adelante for di Doral. Ami ta Mark Benson pa 24ora dot com. Nos ta e promé den noticia. Ok, danki. Ta Mark Benson Dance for di Doral na Miami. Caminda cu nos a mira un otro obra di arte presenta y manera ta bisa e tin un tiki saus rubiano den dje. Claro, anterior nos ta presente mane bolo preto na bruid pa nos pa trece e parti aki um, padilanti pa bo mira con e desaroyo aki a bay. Entre tanto bira un or mas 10 minuut. Y nos tin hopi informacion pa bo, pero prome que esey mi ker acorda bo riba Gemstones International. E joyeria ta bende bo oro di diescuatro y diesocho karat. Y cadena, armband, renchi dede, hanger, renchi orea, renchi casamento. Nos tin layaway plan. Yega na Gemstones dilanti di Barceló. Tegenover di Barceló e ta situá. Un hoyeria cu t'ey pa bo y ta keda riba Juancho Ruskin Boulevard 370. Ta bende zilver tambe, ademas di oro ta bende zilver, ta bende tin layaway plan manera mi a bisa bo. Y tambe ta haci fabricacion di joyas, reparacion di joyas. Nan tin e model cu bo ke of si bo ta busca un marca conoci, nos ta trahe pa bo. Esey ta Gemstones. Pasa seca nan paso nan ta warda ariba abo. Tambe corda cu Celtronics ta keda den Caya Grandi y na Celtronics abo por Cumpra tur loke ta flat screen, smart TV, nan ta bende frigidaire, freezer, PS5 y un cantidad di cos mas. Rice cooker, cos pa traha koffie, wasmachine, stof, tablet, laptop, telefon iPhone, Samsung, hopi cos anto na bon prijs. Esey mi kier a focus riba dje. Y ainda bo ta haya descuento tambe ora bo bin cerca nan. Pasa na Celtronics, den Calle Betico Croes. Of na Samaneta y tambe bo ta haye na altura di di Tanki Flip tambe nan ta situa. Nan ta warda bo. Keda pendiente tambe pasobra bo mes sa Digicel ta yen di kos pa fin di aña y habri aña tambe ku un kantidat di kos mas. Tene mi man Medical Transport. Tremendo servicio di seis or di mainta pa dies or di anochi. Si abo tin un ser kerí ku ta na un kas di adulto pa nan kuid'é Of un hende ku ta riba kama, pero bo ke petei komo un familiar di bo na bo Christmas dinner, na bo selebrashon di fin di aña, pa un bishita, etc. Nos ta busk'é pa bo i hib'é sin ningun problema. Nos ta hasi transpòrt tambe di hendenan di ròlstul. Nos ta yuda nan lanta nan for di kama, pone nan riba nan ròlstul pa asina nan bai dal un keiro, hiba nan bai dòkter i un kantidat di servisio mas Ku nan ta hasi pa bo asta pa bai supermarket. 592 1043 ta na number di telefon. Carniceria Central tambe ta warda bo. Carniceria Central ta situa schuin tegenover di Misa di Playa. I einan bo ta haya e karni porko fresko pa bo prepará bo kuminda pa fin di aña. Chorizo, sanger yená, kabritu, karné, rabu salu, karni sa, repchi salu, orea salá. Tambe bo ta haya galiña hent'é, galiña sin weso, chorizo, sanger yená. Pasa na Carniceria Central. Yama nos nos prepará bo kos pa bo. 582 41 17 ta e number di telefon. I e feria di Pasco awe, diestres di december, na Felepito Baytrom, seis or pa dies or. Wak pa bo tei ke muchanan. Hopi koi hunga pa mucha. Kuminda di Pasco, seis pa dies. Awe e ta bai ta na Felepito Baytrom. I mañan tambe tin aktividat i esei lo ta na Centro of Club Kibrahacha. Na Club Kibrahacha tambe tin konsierto di Pasco, seis or pa nuebe or, gratis. Wak pa bo tei tambe hopi músika i ambiente di Pasku na Club Kibrahacha na Piedra Plat. I Panaderia del Pueblo na Dakota tin bo snacksnan pa bo kome dushi fin di aña. Si bo tin un selebrashon, bo tin algu huntu ku bo koleganan, basi aña, buska bo snacks na Panaderia del Pueblo. Yama nan 582 19 15 òf WhatsApp nan 560 35 55 i bo ta pidi bo ham lorá, pan kasino, flenshes, webu yená, kroket, lumpia, balchi, cheese balls i un kantidat di kos mas ku abo por pidi. E kantidat ku bo ke di esun ku abo ta deseá. Primito Pest Control, raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito ku tin e insektisida pa abo mes Kaba ku tur e molèster den bo kas. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, nos tine pa bo. 588 4259 ta na number di telefon. I e patruina riba kaya ku tambe ta yega mesora di Smart Systems Security. Island Finance ta yuda bo ku Un suma di e kantidat di plaka ku bo tin mester ten un máksimo di 30 mil florin. Island Finance ta salba bo bida si bo tin un proyekto ku un loan. Oxi Plus kier a bisa bo ku na Santa Cruz bo por kumpra bo Oxi Plus. Bishita Santa Claus dia 20 di december 5 ora y media tardi na Botica Santa Cruz kumprando Oxi Plus bo ta haya na Botica Santa Cruz bo ta haya extra sample Oxi Plus y The Impulse ku ta e juice sabroso ku abo tambe tin ku saboria. E ta kore ku tur e grip ku bo tin. Oxi, The Impulse, bo ta haye entre otro y tambe zeta di coco di The Impulse, bon pa cushna y bon pa hunta curpa. Kooiman, cora bon cu nan ta bay tin na evento tambe na Kooiman di seis pa nuebe, dia dieskuater, wapa bo tey, tin musica, tin ambiente, tin cos dushi, cantidad di cos na Kooiman. Anto Aruba, e restaurante di Wine and Dine ta warda bo. Bo ta haya Salt and pepper, na Aruwak no, salt and pepper bo ta haya, ademas di salt and pepper, fishes and more, tambe ademas di fishes and more bo ta haya tango, sopranos y mas pabou bo ta haya hadicurari, mumba, nan tin desayuno, lunch, dinner, hopi lugar, dushi lugar. Y na playa bo ta haya Que Pasa, Café de Plaza, Surfside Beach Bar, tur ta warda riba bo y esey ta restaurantenan di Wine and Dine. Airtag tin bo airco, busca bo airco di Airtag. Nos tin special tambe awor aki, nos tin baratillo, Christmas sale cu free delivery pa 699 florin. Bo ta haya un airco nobo nobo y cu free delivery tambe. Bishita Airtag paso nos ta ey pa bo. Apex ta na Barcadera y nan ta warda riba bo pa asina busca bo cement fresco empaketa na Aruba. Bloki, pavers, klinkers, santo, trabou di konstrukshon, bo mester material, Apex tin tur kos pa bo. Yama nan, transfer e plaka, transfer e plaka i nos ta bai deliver tur kos pa bo. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon pasobra hermano, awe djabièrnè, mañan djasabra i tambe djadumingo tin dushi ambiente. Ambiente di Pasco anto na Sabaneta. Nos tin nos amigunan di Sabaneta kinan y nan de papia riba e actividadnan. Esaki ta un esaki ta un comision basta activo den Sabaneta. No ta prome biaha nan ta bigi den y awe nan ta ahí trobe. Norman Thijssen y tambe Remy Faneyte ta acerca nos. Ta hendenan cu ta biba den Sabaneta y nan ke mantene e distrito, no e bario, e distrito di Sabaneta cu actividad pa Aruba completo, entre otro Sabanateronan. Con a bay? Con a bay cu boso? Asina mes, Speed, un feliz dia, tanto pa Patrick tambe. Si, en berdad, awe y siguiendo djasabra y djadomingo ta dia grandi pa nos na Sabaneta. Christmas Village ta algo cu a cuminsa dos aña pasa. E tin aber cu e meta cu fundacion tin unda nos kier rebiba tur loke ta nos balornan di antes, e aguinaldo y dande entre otro, nos kier dun'e mas empuje, dun'e mas colorido en sentido di pa mas hende por yega na scucha nos musica. A bin e idea di organisa un Christmas Village. E resaki ta ta hopi mas chikito, dos aña pasa, bou palo, banda di Indira Skin Care cu Mauchis. Canti Caminda Grandi el a bira un éxito masha grandi mes. E di dos aña a bira asina hopi hende cu ya macusa ya remarca di polis. Nos tin e bazar tambe hunto cu ne, dus nos ta haci ta combina aguinaldo riba stage cu bazar. Pero e di tres aña cu te aña aki nos mester a muda pasobra e ta birando asina grandi cu nos a opta cu nos tin un bon cooperacion cu parokia di Sabaneta. Nos ta bay ta den e hofi di Yolanda di Misa Sabaneta. Pero tambe e parking lot tambe completo. Mirando cu e espacio ta asina grandi, e ora nos a opta pa bin hinca algo extra den esaki, unda cu a bin un idea di feria di Pasco. Esaki tin di haber tambe cu antes na Sabaneta Club La Fama tabata organisa antes, 30, 40, 50 aña pasa, hopi di e ferianan conoci na La Fama. E ora ei nos tambe ta pensa, wèl, ban ribibá esaki tambe. Anto asina a bin un idea fabuloso ku nos ta riba e parking lot ku un tent di ochenta be kuarenta feet, diesdos be bintikuatro meter, masha grandi mes, i nos tin nos weganan di antaño, pasobra esei ta e idea pa trese e balornan bèk, bo mes sa e weganan di tira bleki, tira sako den burako, ku men nos tin basta kosnan krioyo di antes ku nos ta rebibando i Hopi premio. Asina ta ku nos ta asina kontento ku esei ta ègt pa nos muchanan. Pasobra hopi bia ta bisa ku no tin nada pa muchanan. Den e kuadro aki nos a kombiná un evento ku tin tanto pa muchanan, tanto pa hende grandi. Ke men nos ta bai tin e bazarnan trope bia ke nos tin 20 vendors di bazar. Hopi hopi interes pa e feria aki i e Christmas Village. Paden den hofi by the way ta bai ta e food court. E den ta bai tin e kumindanan. Mi ta kere Remy nos ta bai tin de laatste un kos. Nos tin e basta kos no. Nos ta bai bon tardi oyentenan. Si nos ta bai tin pan di kalko. Exacto. Nos ta bai tin Pan di ham. Pan di ham, ham. Nos ta bai tin suls, piská temperá. Sopi, carni, sopi probalmente. Si, tur tres dia, si. Si. Y nos ta bai tin un bar bon surti tambe. Si, Remy ta parti logistica di nos fundacion, ta duna nos un man tanto den carnaval, mira bia sa nos a bin. Remy ta tremendo cu parti logistica. Remy, bar ta di bo. Bar ta di bo. Dus, eh, algo bai malo ta Remy. Y entrada, si falta un coi bebe, Remy ta culpa. Remy ta responsabel. Y, y entrada gratis. Entrada ta gratis. Dis bin ku plaka pa e muchanan hunga feria. Na dos florin bo ta hunga wega. Premionan ku nos tin ta inkreibel, fabuloso. En todo kaso nos tin ku bisa ku nos ta hasiendo algo basta grandi den Sabaneta, ku ta un evento hopi grandi. Nos tin treinnan ku ta bai kore den speelplaats di skol. Ke men si mi bo keda menshoná mi ta bisa ta hopi kos ta bai tin. Hopi sorpresa. Bo por wak awe nochi en bibo, Telearuba Magia di Pasco. Nan ta bai ta live ku nos. Ke men nos ta mustrando di nos banda kiko kon nos ta selebrá pariba. Hopi dushi, hopi dushi. Pueblo, bo tin ku yega awe na Sabaneta tambe pasobra e bo te ki ora boso bai? Di seis or di atardi te djesun or. Seis pa djesun. Asina Ambiente, mes. mene diferente I, i aktividat awe. djadomingo, i djadomingo Speed e ta kuminsá di kuator e feria. Nos ta kuminsá di kuator, gaita tambe ta di biaha kuator i mei ku gaita Mama Rosa. Nos tin diferente gaita, djasabra tambe tin gaita di Las Únicas. Nos tin, mira, variashon hasta Rincon Boys nos tin awe tambe. Ke men mi por keda nomo koornan, artistanan, e ta un mix, no? Bo ta bo ta trese un mix pa trese variacion, no? Anto mi ta kere ku nos tin un programacion hopi amplio, bo por sinta trankilo den e hof i disfruta, kome un ayaka i disfruta di aguinaldo. I kuantu hende bos tin riba pia den boso Nos komishon? tin un alrededor di 50, team di 50 boluntario ku ta 50 t-shirt nos ta print. Kada hende ku nan t-shirt bonita, ku nan muts di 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 Santa Claus, ke men nos ta bai hasi un impakto awe. Hopi bon. Esnan ku no konosé Remy, Remy ta e yu den banda. Bo ta kòrda, eh, bo ta kòrda Boy Nicolas na San Nicolas kasi aña ku ta vòlg nos tur dia. Un saludo p'e na San Nicolas aya. Anto bo ta kòrda dia ke tin ku te kos ta bon na kas etcetera. E, e tin un yu den banda, wèl esei ta Remy. Pa bo sa, si bo no konosé, esei t'e. Esei t'e. Sali bisa. Sali bisa, gewoon. No puntra mi mas tampoco, Mi tin yu claro. den banda. Mi tin yu den banda, no puntra mi. Hombre, Speedy, dia noche ahí que le bisa coy, hombre, mi sabe mi que mané babu casa. Vaya que papel. Ah, mi di, ¿qué pasa? E saca botei, esei di portante, saca botei. No, mi saca mi tei, pero hombre, hombre, dame un surprise, mi que mi que dale stoel que dame di, aguanta, aguanta. No, no, pero dia noche ahí tremendo, hombre. Hopi bon. Nos a goza y tur hende familia pasa completamente tremendo. Tremendo. Danki na boso nan dame, boso nan ta ahí presente. Claro. Bola na koe da? Mane bolo preto na prei. Wak aquí, tiki, wak esiri. No sé nan. Anyhow, shonan e ora ei nos tambe ta bai pariba si ke boso ta un rato awe. Dal un buelta e banda wak si tin un koi kombi banda. Sigur, Ham, sigur. whatever. Nos ta wara boso. E pan ku kalko di Sabaneta. Eh, su, se, cuenta grande koi ta. Tin siboya pika? Si, sigur. La ta. Wel e ora éxito awe ku boso ambiente di músika i tambe feria di Pasku na Sabaneta. Tur kos bon, hè? Danki, Masha danki. Masha danki. Ke men tin ku e hasi pariba. So, nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Pasobra mi kier a bisa bo tambe ku faya bo haya number diestres ta dia sinku di aprel. Nan ta preparando djawo kaba di desèmber pasobra dia sinku di aprel Ta bai tin faya bo haya. I e preparashonnan ta andando, nan ta awe nan anunsi'é. Awe nan anunsi'é. Esei ke men ku nan a keda kla i pa e e ambiente i show ku ta bai tin di faya bo haya. Number diestres, dia sinku di aprel e ta bai ta. Tende, bo tin ku like and share no. Like and share pasobra ku esei ta faya bo haya dia diestres, save the date. Pelikula edition. Kos kompleto bai tin ariba na Palo Marga. Anto mi kier tambe pa bo like and share pasobra nos tin premio awe. Nos tin boter di Pepe Margo, rom Rubiano, rom traha na Aruba, anto di calidad, kos bon. Tambe nos tin cups di Trempanco 24 ora. Nos tin konen di te di Indu. Tambe nos tin ticketnan di Bingo Aruba, voucher di Wendy's, ticketnan di Lotto, nos tin Coca-Cola Zero y nos tin Fanta di grape tambe pa bo. Y tambe nos tin pa bo Pringles potato chips, tas di Seitar, e cool bag, anto cu par di regalo den dje tambe, esey ta danki na Seitar. Asina ta cu nos tin hopi premio, abo tin mester djis like and share. E pagina di Facebook di 24 ora cu enfoke na momentonan aki y abo tambe por gana premio cu nos awe. Pesey nos ta ey. Nos ta ey hunto cu bo, abo hunto cu nos y nos ta regala bo e cosnan bunita. Entre otro potato chips y Pringles pa bo saborea. Pascal, bo sa cu ta tin Un accion riba la mar den marduga. Correcto. 24 ora ta tey, pero no se laga nan traha trankil. Correcto. Y mainta un biaha mas nos a tin contacto cu nos amigunan di guarda guardacosta. Nos tin contacto cu señor Perret Gentil, um, Gonzales Perret Gentil. Y nos a conversa cu ne y nos a haya e detayenan pa confirma loke nos tambe tabata mira. Y esaki ta e boto, no? Esaki ta un otro boto mas cu no a yega tera. Mester bisa cu e radar a capta tur cos y na bo man robes bo ta mira e Metal Shark y e potret aki ta saca cu e avion e Dash di Guardacosta, e Dash 8 di Guardacosta y nan a pone man ariba e boto aki cu cuater persona aden y un cantidad di bulto di droga cu tabata den e boto y tambe algun cu nan a benta den lama ora cu nan kier a purba huy. Pero e gainan di Guardacosta cu e Metal Shark no ta vacila y nan a bay den accion mesora. I a pone man i detené e kuater tripulantenan ku tabata den e boto aki yená ku droga direkshon pa Aruba den awanan teritorial di Aruba. Un akshon bon, un akshon eksitoso un biaha mas di e personal di Kustwacht ku e steunpunt na Aruba ku nan metal shark ku no a wasilá pa pone òrdu mesora ariba lamá. No mester a tira. Nan a mira ku nan no tin eskapatoria i a pone man ariba nan. Un otro boto ku pronto tambe lo bai na vindishi ora ku yega e dia despues di nan huisio. Nos ta bai sigui ku mas informashon pasobra tambe ayera na Sero Alejandro ta tin un entrada hudisial na Chichimona. Un biaha mas nan a drenta e kas di e famia aki na Sero Alejandro ku segun informashon ta tres luna pasá nan a sali bek for di prizon. Un dje yunan a haya, segun mi, dos of tres aña. El a sinta su kastigo i a sali. E mama a haya dies aña i el a sali huntu ku e yunan aparentemente i den un par den tres aña kaba. I mesora e negoshi a kuminsá drai manera un trein i esei a duna motibo pa nan yega di sorpresa riba nan trobe i haya droga na e kas i hasi detenshon. E personal di SEA tambe tabata presente na e adres pa yuda ku e transporte di e personanan. Ora ku nan a kaba einan, nan no a laga te ei, nan a bai tambe na Santa Marta, kaminda ku segun mi ta mesun ka meun relashoná ku meun kaso i famianan yega na esnan ku nan a tira inval na Cerro Alejandro, pero na Santa Marta ocho dei i a hasi un detenshon tambe einan di un hende hòmber. I einan ta kaminda ku e investigashon. Nan hasi total dies detenshon. E kumpradó promé, pasobra nan ta pòst bo, ora ken ta bin kumpra, benta ta, e negoshi ta rei bon Pascal. Nan e ora ei ku nan a kaba nan a detené e kumpradó, despues nan a detené esnan den e kas, nan a haya droga. Na Santa Marta nan no haya droga pero sí nan a haya plaka. Esei sí nan a haya y awor aki ta pendiente wak con e caso. El a tene esun di pariba el a core Of el a bende cabo. Ja. Esei ta un otro caso mas. Ta tin un otro caso serio cu a sosode tambe y esei tabata ta um, na altura di Prikibos, Parkietenbos, den área di Dum. Kaminda dos gai a bringa ku otro, pero e kos tabata asina bruhá na komienso ku un di nan kai hopi sla asta yama su tata, bis'é ku e ta bai muri, pasobra e ta heridá, e ta skondí, niun hende no por a hay'é asina fásil. Despues di un búskeda, nan a bin hay'é skondí bou di brùg, ku pia kibrá i repchi tambe, hinká na kurpa, hinká na kurpa i pia kibrá. Nan no a bai hospital, nan a bai ku e warda di polis na Santa Cruz kaminda nan a yama un ambulans i ambulans a transport'é ku urgensia pa hospital. Pero e problema ta ku ora ku a yega hospital e otro chubatu ku a bringa kuné tambe ta tei ku tambe ku hinká e heridanan. Anto e ora e mester a manda patruyanan na e sitio i Nan a detene tur dos, no? Nan a detene tur dos ku tabata heridá i ku a bringa ku otro, pasobra tur dos kier a denunsiá otro di despues di un pelea basta pisá i ku arma blanko i nan a konfiská tambe kuchú na altura di dump kaminda ku probablemente e pelea i e hinkamentu a tuma lugar. Esaki ta e situacion serio. Ayera tardi cu ta culmina te cu ora di anochi cu extra polis etc. Na servicio di emergencia di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Ke men e hendenan bai pa pa bira bon, nan bai pa bringa den hospital tambe. No, pasobra nan a topa otro nan. E otro e otro tambe a bai hospital. Pero ta famia nan ta to? No, nan no ta famia. Por un instante ta ta bisa cu ta problema di famia, pero resulta cu nan no ta famia di otro. Resulta cu no ta. Prome instante si. Pero nan kier a mata otro. Bringa cu otro. Mata otro. Hinca otro. Hinca, kibra pia. Ta hopi slapo mi sa pa hinca y kibra bo pia. Asina me el a hui, el a logra yega sconde, e di cu nan tin mat'e, tin muri, el a yama e tata, pero nan no por a haye na prome instante. Despues e ruman a haye parsi nan hib'e hospital. Pero ayer ta tin un bon cos, un cos bunita sucede, Pascal. Ayer tardi un momento historico y 24 ora tabata presente manera bolo preto na bruid. Ayera ora Jared Visser, un Rubiano cu a dicidi cu ta biba na Miami, cu e por inverti su cen unda cu e ke, a opta pa inverti su cen na cas. Aki na Aruba e ta doño di Aruba Garden cu ta Tur e e e restaurantnan y e bar, night club, tur e centro di entretenimientonan dilanti di Hilton, Hilton y Barceló. Caminda bo ta haña kip kip bo tin salt and pepper, bo ta haña lugar di pizza, diferente lugar y banda tur ta den Aruba Garden. Anto Gerard a cumpra Brickell Bay. E hotel y a yega na un acuerdo a renob'é, a inverti miyones den e infrastructura y awor ke pas'é y ta bay wordo opera bou di Trip by Wyndham, un marca nobo cu ta presenta su mes na Aruba. His Excellency the Minister. Sta pendiente pa nos haña e item aki di e item di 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 trip by Wyndham kaminda ku ayera tardi manera mi a bisa bo seis or nan a invita nos pero tambe gobièrnu pa mira por lo menos dos ministro, ministro Dangui Oduber ku ta ministro di turismo i ministro Geoffrey Wever ku ta minister di asuntunan ekonómiko ambos tabata presente pa Kòrte sinta na momento di inaugurá e hotèl aki ku awoki desde awo ta kambia di nòmber di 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 Brickell Bay Hotel, segun mi nan a konstruí na aña 96, pa el a bira e ora e awoki Trip by Wyndham e pero nos ta bai trese e notisia pa bo djis aki rato despues ku nos kaba di regla un ke otro. Mientras tanto, nos tin cu, prome cu nos sigui, mi ke bisa bo si cu pa loke ta trata, ayer nos ta bisa bo cu Liliana Rasmijn a keda nombra como e vocero oficial di Cuerpo Policial despues cu Lito Laclay a pasa pa un otro departamento, bira hefe di un departamento di inteligencia y como tal e su posicion, su funcion a bira vacante. Leo Geerman ta for di Wari Polis pa konta nos kiko ta kiko ku Liliana. Aruba awe nos bai konosé ken ta Liliana Rasmijn. Dikon? Pasobra manera bo sa Liliana Rasmijn a haya e posishon nobo di vosero polisial. P'esei mes ban konosé ken ta Liliana Rasmijn. Ken ta Liliana? Liliana ta un hende Hopi humilde, hopi trankil, gusta hari. Kla pa yuda tur hende. Si mi por yuda tur hende lo mi hacié ku mil amor. I manera ku mi ta trata bo lo mi kier tambe semper wòrdu tratá di esei manera bon. Esei pa mi ta importante, respetá otro i balorá otro. Di unda Liliana mes ta? Liliana mes a a nase, bisa, nos a bai den bario di Pos Chikito. Ma mi a muda hopi, mi a verhuis hopi, mi a bai di Pos Chikito, mi a biba na Santa Cruz, despues mi a bai biba na Noord, despues San Nicolas y awoki mi a bin bek na Santa Cruz. Kiko ta e trayectoria di estudio di Liliana mes? Mi a cum, dus e parti basico no, dus mi a bai Rosa College, di einan mi a bai La Salle College y despues di La Salle mi a bai Colegio Arubano. Despues dje-nan mi no a bai un opleiding mas. Mi a traha e parti hotelero si, como vakantiejob y mi a yuda hopi pa basta tempo y na unda cu despues mi a dicidi di cuminsa mi carera policial. Kico a inspira eigenlijk Liliana pa bira polis? Semper mi kier a sirbi mi pais di un manera of otro, pero mi mayor vooral mi tata, mi mayornan vooral mi tata no tabata kier eigenlijk pa mi bai den e mundo cu nan a bai, dus e parti hotelero. Anto e ta bisa mi, bo sa, bo por mas. Bo por mas, busca un otro reto. Por ta den e parti turista, pero por ta no den e parti hotel, pero por ta di esunnan cu ta, bo sa, promove ke coni. Anto e ora mi a wak un anuncio den diario, den corant, y na unda cu mi a bai dicidi pa bai e prome test, na unda cu mi tata mes difunto a hiba mi. No mucho contento, pasobra el a bisa mi, Kis tur cos, pero e no a pensa cu mi ta bay sirbi mi pais birando polis, pasobra mi ta e ultimo yu di mi tata, e yu mas chikito, unico yu di mi mama, y e semper el a proteha mi, el a sobreproteha mi. Pero el a hiba mi, haci mi prome test, pasobra mi ta tin rijbewijs, pero mi no por a core e tempo y mi no por a core speed ainda, anto el a hiba mi. Anto ora mi a sali, mi ta cora bon bon, mi a sali asina aki. Anto mi tawata wak su cara ma di, Pasobra el a pensa cu mi no ta bay make it. Dus el a bolbe hiba mi pa tur mi testnan. Anto na e parti di di sport, na unda el a manda, ah, si yu no ta dje tanto deportista ke e tin chance di, ah, eynan e ta bay gana. Loga lamentablemente no tawata asina, mirando mi testnan a sali bon, hopi bon, anto e tempo ei tawata Alto Comisario Nectar. A yama mi, anto bisa mi, Bo sa, Liliana, tur loke ta e parti teoria a sali tremendo. Bo tin ku traha un tiki mas riba e parti di sport. Dus, nos ta bai di un deal. Bo ta mehorá. Mi kende klaru ku si. Anto el a duna bo nèt tres luna pa bo mehorá bo mes. I mi a hasié. Dus tabata kore sinku kilometer, lanta trempan ku tur e kone, pero e bon ta ku ora nos a bai, nos a drenta opleiding, nos klas tabata. Ègt bo a forma un famia ke mi nos ta sali huntu, anto esunnan ku no ta ta dje bon i dependé kua sport, semper esunnan mihó ta ta trèk e otro. Anto e p'esei mi ta kere i semper bo ta tene e loke nos ta bisa nos ta famia den blou, pasobra di ora bo a kuminsá den opleiding bo a bira un famia. Anto esei ta hasi ku pa semper ni kiko pasa, Otro ta bai for di dienst. Nunda ku bo topa nan despues, bo e ta keda un famia. Pasobra nos ta traha un band asina bunita ku na final nos ta bisa, ey, nos tur ta slag. I el a pasa asina tambe. I awor si ta kore standaard? Si, awor si nos ta kore standaard. Nos ta hasi tur, tur tipo di outo tambe. Dus, si, mas sin ele. Esei ta danki na mi bisiña tambe. El a pone mi, obligá mi pa mi kore su outo. Liliana, ku kuantu aña Liliana tabata tin e ora ku Liliana kuminsá, nos bisa, e promé dia den kuerpo polisial? Dus ora mi a kuminsá na mi opleiding mi tabata tin bintisinko aña kaba i na unda ku e tempu e opleiding ta un aña i algu, e tempu e diferensia djawo ku bo ta keda ful na skol. Anto awoki bo tin e parti ku e ta kuatro aña ku bo ta hasi un bo parti na skol, despues bo ta bai kore stasje, bo ta kore, nan bo ta keda bai bin bèk. Pero e tempu bo ta wòrdu formá ful den banki manera nos ta bisa i ora bo sali wak bo usa tur e toolsnan i kaya i kuminsá riba kaya di biaha. Dus esei e tabata ta i e tabata bale la pena. Dus mi a kuminsá ku bintisinko aña ya, mas di bintisinko aña den dienst tambe kaba, dus. Kiko ta kiko a pone Liliana bin na e rango aki? Dus kiko a pone Liliana bin na e posishon aki? Ok, ta asina ku den kuerpo polisial bo tin ku bai opleiding pa bo por kambia di rango. Dus loke nos tin riba nos skouder ta wòrdu mara hopi bia na opleiding pero foral diploma, esei ta esensial. I a yega un momento ku eigenlik mi mester nunda ku mi tawata ta, dus mi a traha straatdienst, mi a traha e parti Den reorganisacion tambe tempo di meneer Van der Straten tabata comisario, el a pidi mi, anto na unda despues mi a traha un parti tambe di Interpol, dus mi a traha varios caminda, pero pa un rato, anto despues e diesdos ultimo añanan mi a traha den e departamento di inteligencia, anto na unda cu mi a yega teinan, y einan mi a siña conoce señor Lito Laclé, anto ora el a bin traha einan, despues e a cuminsa move, el a bay pa un otro rango, el a bira hefe, el a bira vocero. di Cuerpo Policial, donde el a bisa mi, el a acerca mi, di ku mi, Liliana, mi ke sa mi tin un caminda, bo ta bay crece kinan. Mi ku nega, wata ke esaki ta? E ora el a bisa mi, no, ke hubo? Vocero suplente, mi mandrechi, mi nele. Pasobra Liliana di dies aña pasá pa woki, kasi diesun aña pa woki ta ful diferente. Liliana ta hon den su kantor, mi tabata e parti hon saka informashon, mi tabata ègt, niun hende no sa ken mi ta, niun hende sa ken mi ta. Anto mi a bis'el, pero kiko e trabou ta? E di ku mi, no, rato rato lo bo papia dilanti un kámara, pero mas tantu yuda mi den charla. Mi ta manda, ok, lo mi por handle e charla, ok, kámara si rato rato, pero no a bisa mi ku rato rato ta ke mi kasi tur dia. Anto einan ta nunda mi tabata manda, bo ta sigur? E di ku mi, si, apliká, apliká. Mi kende, ok, mi ta bai p'e. Kon algu ta bisa mi, pasobra si el a ta tin e konfiansa di bin te serka mi, el a wak por ta algu. Por ta tin bia bo mes no ta wak den bo ki potencial bo tin. Anto mi ta bai aplica. Ma bai y pap! El a yama mi, Liliana, bo awor a. Mi ta manda, ok. Des dia diesinco di januari binti diescuatro m'a cuminsa oficialmente como vocero suplente y tur cos a cambia den nan. Nunca mi no por a imagina kico ta warda mi, pero danki na e trabou aki el a sa di. E trabou a saka e mihó den mi, m'a konosé kiko mi ta bon i kiko mi ta ménos bon, kiko mi tin ku traha riba dje tambe. Pero e ta un trabou ku ta hon inspirá bo i bo ta trah'é ku mil amor, pasobra bo ta topa asina tantu hende di e chikitu te n'e grandi, maske e tin su parti fastioso, mane boso sa kavoral a boso ta mak meimei ku hopi bia ta nos mester duna e mal notisia. Anto esei sí ta e ta e ta touch bo kurason, no, pasobra no ta fásil. Bo tambe tin famia. Bo tambe tin konosí, anto bo miedu di mas grandi ta yega un dia na un dje lugar òf den un un insidente ku bo ta bai topa bo propio konosí. Anto esei ta e miedu mas grandi eigentlik ku mi ta kana kuné pasobra nos ta un Aruba hopi chikitu, kasi nos tur konosé otro. Wow, esaki ta algu ku segun aña ta pasa anto mi ta ta wak, mi ta bisa wow, un dia lo mi kier yega einan. Den e stoelnan mi mi mester por yega, mi mi ta bisa semper ta mi ta Liliana, mi tin ku yega. I no unda ku mi ta kombersá hopi ku señor Elito anto i nan e ta bisa mi Liliana ami tin ku sigui, mi tin ku sigui pasobra bo ta den KPA bo ta sigui krese. Ora el a el a apliká, mi ta kòrda e dia ku el a bin bisa mi ku el a apliká mi a keda manda den serio? No! Anto ora mi a bisa wow esaki ta un soño pasobra bo tene semper skondí wardá den un kahita. Ku abo tene yu hende no santo. Mi sa, mi sa ki ta loke mi kier. Mi kier marka un diferensia, no pa mi, pero pa esunnan efo i vooral pa mi yunan, pa mustra nan ku no matter kiko bo a pasa den, nos a pasa den hopi kos duru, pero ey, nos ta lanta, e no tutu bia ta bai bon. Hasi rudia limpi, seka e awi wowonan, pone un smile, nos ta bai dilanti. Mañan solo ta sali. I na unda ku ora e oportunidat a yega mi mester a bai opleiding si, un kaderopleiding, nos yama e KO, i na unda ku mi a apliká p'e mi haya oportunidat di bai e opleiding i na e aña aki un di òktober mi haya diploma pa ku esaki, anto esei a duna mi oportunidat ku mi por a apliká. Ora e vakatura sali, di mes, pasobra nan ta bisa bo semper si bo tin plan B, plan C, ami ta ta hon plan A. Esaki tabata mi focus, esaki tabata loke mi tabata desea. Anto m'a haye, pero in december m'a cuminsa como oficialmente vocero mes di Cuerpo Policial, pero dor cu mirando e ta algo di prome hende muhe enkele den historia di KPA, anto e ora kier haci algo tog pa motiva vooral nos muchanan, mucha muhenan cu tin bia bo sa, nan ta bisa no pasobra nos ta e sexo, e sexo debil, no, bo pone aki den bo por. Bo por tur loke bo, tur loke bo pone bo por. Anto mi a bisa, ok, ban hasi algo bunita pero gradisiendo tambe, pasobra tin bia nos tin tendensia di lubida ken tabata e voseronan dilanti. Pasobra nan no t'ei mas, anto nos ta lubida. No, e ta manera di, mi ta semper gradisido pa tur kos, honra nan, pasobra asina mi kier wòrdu kòrdá tambe den futuro. Desde ora nos ta saka e video i nunka, nunka mi no por a kere ku e lo Tanto hende lo a message mi e ta pa mi e ta hon e ta yena mi di hopi emocion besey mi a bisa bo ayera no interview mi e dia ey pasobra lo mi a yora awe ainda mi ta un tiki swak ainda si bo a comprende pero e ta algo cu pa mi e ta algo hopi bunita e tin su parti bunita y menos dor cu eigenlijk mi a dedique na mi tata pero mi tata a fayece y e no por a wak e logro cu esey tawata mi deseo pasobra mi tawata. Mi ta echt un daddy's girl, dus mi tato ta ta mi mundo. Anto einan ta un unda ku mi ta manda, ah, e ta hasi un tiki dolor tòg, pero mi sa na unda ku e ta, e ta wak mi, dus eigenlijk esaki ta p'e. Ta Liliana Rasmijn masha masha pabia un bes mas e ta hoofdagent eerste klasse y desde awo y desde recien um, ta dia di eleccion mi ta corda um, señor Ramon Arnhem a bin den nos show y anuncia cu a nombra Liliana Rasmijn oficialmente den e funcion di vocero policial y e ta hefe di e departamento di comunicacion y prevencion di polis. A bira un or mas 46 minuut manera mi a bisa bo ayera den ora di atardi a tuma lugar inauguracion di Trip by Wyndham cu ta e marca nobo di e hotel conoci como den pasado como Brickell Bay awoki yama Trip by Wyndham y Jared Visser propietario tabatin un sonrisa di orea pa orea ayera riba su cara. Brickell Bay Hotel ta oficialmente wordo converti di un Trip by Wyndham Hotel. E ta un proyecto cu ya mi tin tres aña cune bezig, dos aña y mei di pure construction, teniendo hotel habri mita mita y awe ta e gran dia, dus nos a yega. E tin 96 camber, di locual tres ta suite, dus total 99 camber. Mi ta doño di Arawak Gardens caba, cu ta net banda di Brickell. Y e ora cu e oportunidad a worde presenta pa mi, mi tata kier tin mas real estate vooral den area di turismo y mi a agar'é cu tur dos man. Bon, e renovacion ta hopi zuiver, hopi moderno, mi ta bay atrae turistanan nobo y spera cu nan ta contento. E ta mas importante. Mi ta mi tata tin hopi ayudante yudansa di e publico Rubiano. Hopi comerciante yuda mi. Dus mi ta kere cu como Rubiano si bo ke bay dilanti hende ta ayuda bo bay dilanti. Mi kier trece full e publico di Aruba y tur e turistanan tambe cu ta bin Aruba bin wak e hotel nobo. E ta hopi great. E tin su beach chikito dilanti. E prijsnan ta hopi hopi bon. Desayuno, pool, fiesta. Bo sa bin wak, e ta el a keda ègt hopi hopi great. Esei ta Gerard Visser y lo tin diferente actividad den e simannan nos dilanti pa mira hasta grupo di Betico ta bay presenta einan dentro di poco. Abo tambe por bay y sera conoci cu e facilidadnan nobo di Trip by Wyndham Hotel cu ta e adquisicion nobo. E hotel aki semper ta atrae hopi hende pasobra e ta situa riba e strip y no riba e strip. Bo ta net un tiki paden, e prijsnan e ahorita mas economico, mientras cu einan meba sali y bo ta riba e strip mas importante di hotelnan high rise di nos isla. A bira un ora mas 48 minuut. Nos tin cu informa bo cu e premionan ta cla pa nos anuncia. Yama e famia, bisa e bisiña prepara paso e premionan cu nos a rifa siman pasa dia di eleccion ta na caminda despues di e parti comercial cu nos tin pendiente pa bo nos a bay rato asina pa e parti comercial y dentro di un rato bo ta bay ser reconoci Ken ta bai Brazil, ken ta keda den Secrets, ken ta keda na Embassy Suites, ken ta bai gana Palashi, ken ta gana Marina Pirata, ken ta gana Dufry, ken ta gana Swift Distribution, un cantidad di premio dentro di poco. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. invitá bo pa nos tin nos feria di Pasko, dia diestres di desèmber 2024. Yefrou ki ora trobe? Di seis or pa dies or di anochi. Asina mes, bini uno bini tur, panto nos te santa, hunda, kome, shop i pasa dushi. Nos ta warda boso. Bin bishita Santa Claus na Oxi Plus y su promotion di Pascu na Botica Santa Cruz, unda su Santa Claus y su elves ta bay parti descuento di Oxi Plus. Si bo tin mester di ayudo cu bo nivel di sucu, colesterol, triglicerida, circulacion of problema di bista, cumpra bo Oxi Plus y participa pa gana 500 florin di berdura di STR y alabes Haña bo OxyPlus samples gratis! OxyPlus, promotion di Pascu na Botica Santa Cruz! Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. A bira entretanto un norma 54 minutos. Así comienza a anunciar pa bosnan e premionan, pero si anunciar mesora, comienza bin busca nan djaluna. Nos a anuncia awe, pero por pasa anytime na oficina djaluna pa pasa reclama e premionan di tur esun cu nos ta bay anuncia. E prome cu mi tin riba mi lista aki ta e premio procedente di Swift Distribution. Tabata un premio special. Ate bo por mira aki esun cu tin e vestuario electoral, e portret di bo paña specialmente prepara pa eleccion. A prepara dos basket mas mas bunita me llena di producto di Swift Distribution. Ante ganador di basket bira Filomena Tromp Christians. Filomena Tromp Christians e y su pareja tabata completamente den ambiente politico djabierna ultimo. Tambe nos a tin premio di Dufry Aruba, Aruba Duty Free. Tambe percura pa premio ganador di un boter di vodka y cognac y un combo di balashi, Elvin Geerman y Tania Mercera. Tambe tabata completamente bisti, mane bo ta mira aki, completo nan ta bisa, completo, completo. Tania Mercera y Elvin Geerman ta e dos ganadornan di Aruba Duty Free. Y nos ta sigui cu e premio. Ken ta bay keda den Secrets Resort? Asina ke habri na e prome kwartal di otro aña. Esun cu adivina ken ta bira vote gather, claro, hopi hende adivina cu ta Evelyn Wever Croes, pero Chandra Emileen Vrolijk. Chandra Emileen Vrolijk a gana e premio pa bay keda den Secrets Baby Beach Resort. Chandra Emileen Vrolijk. Y e pregunta grandi, esun a cuminsa na like and share, ken ta bay Sao Paulo, Brasil pa cortesia di Gol y Aruba Airport Authority? E ganador di dos pasashi pa Sao Paulo ta Karina Bennett Terranova. Karina Bennett Terranova. El a like and share y como tal a gana e like and share nos transmision e dia di e eleccion. Nos tin cena pa dos persona bai na Marina Pirata Restaurant. Marina Pirata Restaurant, dos persona, gift certificate a bai pa Mirna Tromp. Mirna Tromp y tambe pa Jaycelee McIntosh. Jaycelee McIntosh. Ambos a gana gift certificate pa bai come na Marina Pirata Restaurant. Y pesar cu tin calor, nos amigonan di All To Car a regala nos un airco di 12000 BTU, pero airco instala completo. Y esaki bay pa Astrid Cruz, ganador di un airco 12000 BTU instala. Astrid Cruz, portret mirando eleccion na Canal 48 of via social media. El a manda e portret di con e transmision ta andando, bo ta wak den banda, y como tal a participa y a gana e premio aki di e airco di All To Car. Nos tin un premio tambe di Balashi hunto cu Pringles, un premio special di Balashi hunto cu Pringles y refresco. E portret di famia cu mas propaganda, ke men mas partido riba un solo portret y esey bay pa Damiris Cruz de la Rosa. Damiris Cruz de la Rosa. El a gana suficiente premio pa comparti cu henter famia. Y tambe nos tin un Estadia na Embassy Suites Estadia na Embassy Suites Dos ganadó di Weekend Stay den Embassy Suites y e ganadornan aki ta e mester a pronostica e resultado. Ke mester pronostica avp nuebe, mep ocho, e Futuro tres y PPA uno. Hopi, no, no hopi hopi, pero suficiente hende tabatin e combinacion ei perfecto. Dos di nan ta bai keda un weekend den Embassy Suites. Nan ta Michael Maduro, Michael Maduro y Joselito Correa de Andrade. Joselito Correa de Andrade. Ambos nos ta invita nan pa djaluna bo pasa oficina pa asina pa asina bo por um, um, gana, bo ricibi bo premio. Y nos tin e ultimo cu ta e 500 euro cash ka bai pa esta na Hulanda, 500 euro cash. Nos ta yama e kerstbonus di 24ora.com pa tur cu ta sigui nos na Hulanda. E ganador resulta Clayton Romero. Clayton Romero y djaluna awo Brian Coleman ta entre, of den e siguiente dianan Brian Coleman ta entregue su premio. Ayanan na Amsterdam, Hulanda. Un siguidor di nos einan na Tera Friu, Clayton Romero, masha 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 pabien. Y pa loke ta trata awe, nos tin dos ganador tambe cu ta bay bin djis aki rato pa e like and share di awe. Manera bo sa, nos tin un cantidad di premio awe. Nos tin entre otro paki di te hindú, nos tin Pringles, nos tin refresco Fanta Biña, nos tin Coca-Cola Zero, nos tin Coca-Cola normal, nos tin tas di Seitar, nos tin boter di Pepe Margo y nos tin cups di Trempan. Meskos tambe nos tin bingo, nos tin karchinan di loto, nos tin Wendy's. Cantidad di premio awe, dos persona, dos diferente persona ta bay gana e premionan aki cu nos ta cortesia di binticuater ora dot com hunto cu Enfoke. Manera bira un tradicion, djabièrnè al dia cu nos ta regala, awe nos kier pa bo sera conoci tambe cu varios di e productonan di Hindu e te di momento cu nos ta bebe merdia durante Enfoke. Anteori nos ta bay regala bo un basket tambe cu un cantidad di te den dje pa bo Pa bo por test nan y pa bo sigui busca nan pa asina bira parti di bo desayuno of di bo cena of atardi ora bo ta bai prome cu bai drumi cu bo dal bo sandwich bo ta dal cu bo te marca Hindu smaak masha bon me dushi y na un bon prijs. Nos ta pendiente pa nos anuncia na bosnan e dos ganadornan di e like and share pa awe djabierna. Awe nos ta dia diestres di December, manera mi a bisa bo, esaki ta e di dos y ultimo biernes 13, Friday the 13, djabièrnè diestres, cu ta un dia cu particularmente tin hende ta bisa di mala suerte, tin hende ta bisa di suerte, pero na binticuater ora. E ta bo dia di suerte, pasobra mira cuanto premio nos ta anunciando awe precisamente riba e Friday the 13 aki. E e, nos tin un ganador dobbel aki trobe. Awe e dos premionan di awe a bai pa Hugo Mohamed, Hugo Mohamed y Mirna Tromp. Ke men Mirna tin dos premio, se lo gana premio di eleccion tambe. Hugo Mohamed y señora Mirna Tromp te dos ganadornan awe di e like and share di Enfoke hunto cu 24ora.com. Wanneer bo ta wak riba pantaya, si bo conoce Hugo Mohamed, bis'é ke el a gana premio, bin kinan bin busk'é. Y tambe Mirna Tromp. Bisa nan, nan a gana premio. Nan a gana Pringles, nan a gana Bingo Aruba, Wendy's, Lotto, Midi Mega Plus y Lotto 5, Hindu, te. Tambe nan a gana Cups y Trempango 24 ora. Pepe Margo, licor rum, masha sabroso mes. Coolback di, di Seitar cu un par di cos mas den dje. Tambe nan a gana Coke Zero, Fanta, Grape, tur esey ta loke ta e premionan di awe. Bo ta bon bini bin busca bo premio aki na Likes Building den Wilhelminastraat, a parti ariba subi trapi bo ta haya nos oficina pa asina bo busca bo premio. Ta masha importante. Aruba tambe, prome cu mi sigui mi kier a bisa bo cu Post Aruba NV ta duna bo kompania un servisio korporativo i esei ta pa boude i kurir. Tuma kontakto ku nan i doló di kabes di boude ku kurir ta kitá for di mesa. 592 0804 Hasi bon uso di nan servisio. Entregá karta, firmá, etc. Tur esei ta parti di e servisio. Blossoms Restaurant ta on ku Christmas dinner! Sí, hopi dushi mes e kuminda ta. Ayer un amigu di nos a invitá nos, ami ku Patrick, pa bai saboriá un bon kuminda na Blossoms. El a baha bon. A saboriá e aros prepará einan bo dilanti, na hibachi, i tambe ku kabaron i salmon. E koi ta baha masha dushi mes. E ta na Blossoms Restaurant, mi a sabori'é. 586 3388 pa bo reservá pa bo tambe hasi bo Christmas dinner òf pasa kome. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei i e dolor di kabes ta tras di lomba. A to Z Roof and Home Restorations ta yuda bo pa bo atendé ku bo dak, bo dak di kas, bo dak di negoshi. Traha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta yuda bo ku nele. 741 4810 ta e number di telefon di A to Z. Yama nan awe mes, paso awa ta kai i bo no ke pa awa basha den bo kas. Atco Heavy Equipment ta e kompania ku ta yuda bo transportá bo container di un lugá pa otro. Òf tambe Atco Heavy Equipment ta yuda abo Ademas di move e bo container di un lugar pa otro, rosa tereno tambe nos tin ekiponan pisa pa basha edificio abou, etc. Office Systems Aruba ta e supermercado cu tur cos di oficina. E stoel di sit on this ta di Office Systems den Frankrijkstraat. Pasa mira bo stoel, sinta den dje y si e ta comodo pa bo, cla bo ta, pasobra e ta cuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Tambe Office Systems Aruba tin e otro kosnan ku manera agenda pa binti binti sinku, envelops, markers, tur tipo di pen, buki ku bo anotá, un hopi kos mas nan tin pa bo i asta e dosentenan ku ke hasi mester material pa skol, nan tin nan pa bo tambe na Office Systems Aruba. Nagico tin su kampaña, probechá awor ke tin un kampaña, kòrda bon, bo por sigurá bo outo, bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá Seguro di bida, seguro di entiero, tur kos na Nagico bo ta haye. Pasa un rato y haya sa mas. Y corda cu awor cu tin un campaña cu bo ta bay riba na Facebook, bo ta wak e campaña di Spin and Win, ganando premio, ganando un aña di gasolin y hopi premio mas. Tur dia nan ta saca ganador. Si bo tin un polisa, cada polisa ta un chance pa bo draai e roulette y gana placa cu e premio cu Nagico. CarQuest ta kla ku e tur loke bo mester pa service bo auto. Oil filter, air filter, fuel filter, azeta, verf bo auto, taira, bateria, tapijt, bombillo, wiper, tapi wiel, kos pa laba auto i un kantidat di kos mas. Tur esei na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta keda riba LG Smith Boulevard pariba di Wendy's. I nan number di telefon ta 583 5353 pa bo book bo ticket bo bai biaha fin di aña. Esei ta Fast Ticket and Branch. Probecha! Ecogas tin bo boter di gas. I Ecogas ta bende bo e boter di gas aki via drive thru si bo ke na Tanki Flip. i nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen limpi limpi pa bo. Na San Nicolas tambe patras di ex planta di refresco nos tei pa bo tambe na San Nicolas pa bende bo bòter di gas chikito. Kampeon Self Service ta habri te ku tres or. Probecha buska bo piská te weekend di piská, mochi di pargo, mochi di picudo pa bo tempera, mochi di mulato, tur esaki nos tin pa bo aya na Kampeon Self Service. Nos ta warda bo, pasa un rato na Kampeon. Si bo yo pika tempera tambe nan tin. Pascal, nos a yega na final di otro, um, que nos un cosa aquí no? E, e, No, si me pasa ayer, cabrón. Esa que nos no pasa. No. Ayera tardi ta tin un ocasion hopi special na IMSAM, caminda nan a revela e arte di mosaic, mosaik. Y nos amigo director di IMSAM tabata tey. E meun trahadornan haci. E meun trahadornan hacié, algo masha bunita mes. Y e director di IMSAM ta esun cu a haci e develo. Laga nos wak un rato con a bay ki atardi. E ta asina special pasobra fe basta tempo caba nos ta buscando un manera pa stimula nos hendenan cu ta traha hopi duro tog tin mas team building y haci cosnan hunto. Pero no ban haci solamente cosnan intelectual hunto, ban haci algo artistico hunto pasobra nos ta di San Nicolas y parti di San Nicolas y San Nicolas ta conoci pa cultura. Nos a pone tur hende pensa, anto nan a bin cu e idea pa haci algo di mozaik. Anto nan a bay cuminsa busca un hende cu por guia nan den esaki, pasobra e ta un arte hopi special. Anto ami no tabata tin tanto fe, creanza den esaki, pero mi ta sorprendi completamente cu cuanto ambicion, cuanto amor e hendenan a traha riba esaki, bou di guia di hendenan profesional cu echt a tin un pasenshi tremendo pa guia nos, pasobra bon sa ta cuanto biaha cos a bay robes. El a dura mas cu un aña pa e stoel keda cla. No lubida ta cada stenchi bo ta corta fe un pida mozaik grandi, un tegel, un ceramica, bo ta cort'e, anto bo tin cu feil'e, bo tin cu pas'e ana atrobe, despues bo ta bay pone den e e lugar cu e mester ta. Ay, el a sali net mucho chikito, tog mi tin cu busca un otro pida atrobe, pasobra bo no ke tin solamente e blanco di e grout, Pasobra si no bo no tin nada artístiko i pa bo haya e gevoel kon grandi un stenchi mester ta i unda bo tin ku pone i kon e kolornan tin ku traha ku otro, ya, pa mi esaki ta ègt arte. Tres a hasi el'e kasi kompletamente, algun a kuminsá pero no tabata tin e pasenshi, e tempo pa sigui riba djele. E ta ègt algo ku bo mester stima di hasiel. E ta gara bo mesora òf e no ta pa bo. Esaki ta signifiká ku nos tin un muestra ku nos ta un entidat ku ta kere ku nos mester ekspresá nos mes mas den otro forma di solamente e kuido. Kuido ta nos core business, pero hunto bo mester por relahá, hunto bo mester por duna otro e manera di gosa di nan temper liber. Esaki ta algo ku nos a nota ku no ta wòrdu hasí sufisientemente na nos skolnan pa muchanan, mi ta kinderarts di ofisi, nos ta nota ku nos no ta stimulá e kreatividat mas den e muchanan. E muchanan tin ku sinta stret, no papia, hasi nan trabou, einan i bai kas. E antes e metodo ku nos tabata siña kanta huntu, nos tabata pinta huntu. Nos tabata hasi labornan pafó, nos tabata hasi snijwerk, timmerwerk huntu. No ta eksistí mas. I esei ta hasi ku nos ta pèrdè hopi di nos artistidat ku nos muchanan tin i tin hopi talento na Aruba. Mi ta deseá pa un i tur ku nos pasa dianan di fiesta, dianan di Pasku den trankilidat, kòrda bon kuantu dolor kaba tin. pa kore outo, tráfiko, no bebe, pa nos zòrg ku nos yega kas na tempu. Si bo ta bai bebe, no stür, si bo ta stür, no bebe. Zòrg ku tin un hende ku ta ya e designated driver i ku e aña ku bin, binti 25, trese hopi felisidat, pero foral hopi salud pa tur nos pashèntnan, tur nos empleadonan i ku nan por gosa di un tremendo aña. Resientemente tambe Colegio Santa Teresita a resulta ganador di un premio special den e congreso organisa pa SCOA, esta escolnan, e organisacion di scolnan catolico di nos pais, un premio importante pa e scol. Ta asina ku kuater di novèmber último SCOA a tene su Nationaal Onderwijscongres 2024 komo tema Groei en Ontwikkeling. Durante di e kongreso aki nos maestronan di kleuter, basis i voortgezet a partisipá na diferente workshops i lezing duná pa profeshonalnan internashonal pero tambe profeshonalnan lokal. Nos SCOA ta un trendsetter, vooral riba e parti di innovacion, y tin varios aña ta inverti den e parti di expertonan digital in-house. Nos ta yama nan nos Digital Literacy Experts. Pa e clausura di e congreso, nos a duna e Digital Literacy Expertsnan aki un challenge pa asina crea un wega Úniko i inovativo pa sera e evento aki. Nan a krea un speurtocht ku un toke digital usando QR codes. Na final di e evento aki, nee, di e wega aki nos tabata tin tres ganador, un di kleuter, un di basis i un di voortgezet. E ganador di kleuter ta Agnes Kleuterschool, di basis ta Colegio Santa Teresita i di voortgezet ta Maria College Mavo. Tur e ganadornan a gana un curso di escogencia, nan a gana un digital board y Basis y Voortgezet a gana Chromebooks. Manera tur hende sa, tur fin di aña SAMS ta escohe un di e stichtingnan, un par di stichtingnan pa yuda. E aña aki Juffrouw Tromp a approach nos, anto nos a escohe SCOA pa yuda y nos a duna par di laptops manera semper e aña aki y esey ta e manera semper tur hende sa di parti di Manolo e simplicity and service nos a sigui cu e servicio the legacy continues danki. Nos ta sumamente contento di por ricibi e premio aki como un scol di San Nicolas y siguramente tambe cu nos tin un par di añanan tambe atras biniendo ta traha riba e parti aki di innovacion. Pa nos esaki ta un estímulo, e ta enkurashá nos, duna nos e motivashon pa asina nos por krea mas fondonan, hasi sponsors aktividatnan, pa asina nos por akapará e parti aki den den tur klas. Pasobra e tiki taste ku nos a haña di e digiboards ta gewoonweg fantástiko. Dus mi mes ta asina enamorá ku nele, dus mi ta imaginá mi ora ku mi team haña full e presentashon di kiko tur nos por hasi ku e digiboard aki, siguramente esaki pa nos ta un push grandi pa otro aña nos por wak den ki formanan Nos lo por konkretisá pa asina nos lo por haña mas di esaki den nos klasnan. E plan parti di riba e e materia digital, dus inovashon, e ta den man eigenlijk na nos skol den man di juffrouw Denise Raymond ku ta nos digi expert. E ta esun ku ta enkargá pa traha un plan anual i asina tambe Ku diferente tópikonan, por ehèmpel tambe pa hasi nos muchanan konsiente di kon nos ta bai om tambe ku. Medianan soshal, kiko ta e bentaha i e desbentahanan. Dus esei pa bo por tin un persona asina tambe den kas ta di gran ayudo pa pa skol su inovashon. Esei ta pues informashonnan ku nos kier a trese pa bosnan awe. Aruba nos a yega na final di otro notisiero di Enfoke. Nos ta riba un djabierna. Ta fin di siman Aruba. Bai poko poko. Nos a topa mañan ku Dios su poder ku ot djaluna ku ot ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Bai poko poko riba kaya. Ta fin di siman. Yen di aktividat. Hopi Christmas dinner. Bai trankil. Bo mes sa. Si bo ta bebe lagu hende stuur pa bo pa evita problema. Bai poko poko.